Ziya ile sesli kitaplara yolculuklar başlıyor. Lokomotif St. Mering istasyonuna yaklaşırken boğuk bir çığlık attı. Akabinde bir an bir sessizlik oldu. Vagonlar berrak dağ havasını içine çekerek durdu. Tren birkaç yolcuyu dışarı attı ve birkaç yeni yolcuyu yuttu. Sağda solda birkaç sinirli söz havada uçuştu. Lokomotif hareket ederken yeniden boğuk bir çığlık kopardı. Peşinden kara bir yılan gibi vagonları sürükledi ve tünelin ağzında kayboldu. Şifa veren huzurla dolu bir manzara yeniden yayıldı her yere ve yağmurun temizlediği tertemiz bir hava doldurdu vagonların içini. Trenden inenler arasında genç ve hoş görünümlü biri vardı. Oldukça şık giyinmişti ve güler yüzlü genç bir adamdı. Yürüyüşündeki doğal esneklik ona araba bekleyen diğer yolcuların önüne geçmesini sağladı. Tek başına arabaya bindi ve hiç acele etmeden önceden seçmiş olduğu otele doğru hareket etti. Havada bahar kokusu vardı. Birkaç tane beyaz bulut gökyüzünde yumuşacık salınıyordu. Bu tür bulutlar sadece Mayıs ve Haziran aylarında görünürdü. Maviliklerin içinde sanki kovalamaca oynuyor gibiydiler. Birden yüce dağların arkasında kayboluyor, sonra yeniden ortaya çıkıyor ve en sonunda tepelerin üzerine takkeler gibi yerleşiyorlardı. İnce ve yağmurun altında sırılsıklam olmuş ağaçların arasından esen rüzgar huzursuz, sıkıntılıydı. Ağaçların dalları inceliyor, rüzgar eserken binlerce yağmur damlasını yere saçıyordu. Dağ başlarından aşağı kar yüklü serin bir hava esiyordu. Bu da insanın nefesini soğuk bir bıçak gibi kesiyordu. Atlar sakin ve miskin bir şekilde ilerlerken araba hafif hafif gücürdüyor, sallanıyordu ve atların boynuna süs olsun diye astıkları gümüş çanlar uzaklardan yankılanıyordu. Otele vardıklarında genç adamın ilk yaptığı şey konuk listesine bakmak oldu. Taradı hiçbir ismi göremedi. "Ne halt etmeye buraya geldim ki?" diye söylenmeye başladı. Arkadaşlık edecek tek bir insanın bile olmadığı bu ıssız yerden daha kötü bir yer olabilir mi? Sanırım ya çok erken geldim ya da çok geç kaldım. Tatilden yana hiçbir şansım yok zaten. Bu kadar insanın arasında tek bir Allah'ın kulunu tanımıyorum. Neyse ki bir iki tane kadın olsaydı da tüm haftayı can sıkıntısıyla geçirmemi önleyecek kadar onlarla flört edebildim. Genç adam Avusturya'nın küçük aristokrat ailelerinden birine mensuptu ve hazinede memur olarak çalışıyordu. Bir haftalığına tatile çıkmaya karar vermişti ama dinlenmeye ihtiyacı olduğu için çıkmamıştı bu tatile. Diğer memurlar kısa bir tatile çıkınca o da kendi kendine "Neden ben de tatil yapmayayım ki?" demişti. Felsefi bir kapasiteden yoksun olsa da Baron Odo von Sternfeld son derece sosyal bir insandı ve takıldığı gruplar içinde oldukça popülerdi. Yalnızlığı dayanılmaz bulurdu. Tek başına olmaktan hemen sıkılırdı ve kendini daha iyi tanıma gibi içinde bir istek olmadığı için yalnız kalmaktan her fırsatta kaçınırdı. Yeteneklerini göstermek, yüreğindeki sıcaklığı alevlendirmek ve doğal neşesini açığa çıkarmak için kadınla erkeklerle sürekli birlikte olmaya ihtiyacı vardı. Yalnız kaldığında kutusunda hiç çakılmadan kalan bir kibrit çöpü gibi soğuk ve amaçsız oluyordu. Şu an boş lobide öylesine bir aşağı bir yukarı yürüyor, kayıtsızca gazeteleri ve dergileri karıştırıyordu. Sonra müzik odasına geçti ve piyanoda bir vals çalmayı denedi ama parmakları kaskatı ve hantaldı. Gereken hareket ve ritmi bir türlü yakalayamıyordu. Canı sıkkın bir halde kendini en yakın koltuğa attı ve pencereden dışarı bakmaya başladı. Akşam karanlığı çöküyordu ve kurşun rengi pus dumanları çam ağaçlarının arasında dolanıyordu. Tam bir saat her yeri kaplayan gölgeleri sıkılarak izledi. Yemek odasına geçmeye karar verdi daha sonra. Birkaç masa hazırlanmıştı ve yemeğe oturmuş insanlara aceleyle bir bakış attı. Ne tanıdık bir yüz vardı ne de bir dost. Evet, orada tanıdık bir yüz gördü ama o da sadece profesyonel bir antrenördü. Ve adam sadece başıyla şöyle bir selam vermişti. Hiç kadın yoktu. Yakışıklı bir genç adamın dikkatini çekmeye değer eğlenceli hiçbir şey yoktu. Can sıkıntısı sabırsızlığa dönüştü. Stanfield, tek sermayesi yakışıklılığı olan o adamlardandı. İnsan ilk bakışta ondan hoşlanırdı. Her zaman yeni deneyimler, yeni maceralar peşinde koşardı. Asla gardını düşürmezdi. Çünkü şahsının dönüp dönmeyeceğini anlamak için her zaman öncesinden hesap kitap yapardı. Eros, şehvetli bir macera yaşama ihtimali varsa, hemen yanı başında ona işaret vermek için dururdu. Her kadına bakardı.
Yatak odasının kapısını ona açan ister arkadaşının karısı ister hizmetçi kız olsun hiç fark etmezdi. İliklerine işleyen bir bakışla karşısındaki kadını baştan aşağı gözleriyle soyardı. Bu tür adamlara kadın avcısı denir ve bu tanımlama aslında bilgi ve gözlem içermektedir. Çünkü avcıların birçok tutkulu içgüdüsüne onlar da sahip. Avcı gözüne kestirip pusuya düşürmekten ve avını öldürmenin verdiği ruhsal hazdan büyük zevk alırlar. Her zaman taze av peşindedirler ve avlarını ele geçirene kadar da asla pes etmezler. Tüm benlikleri tutkuyla doludur. Ancak benliklerini dolduran şey aşk tutkusu değil. Onun yerine her zaman sakin, hesapçı ve tehlikeli bir avcının tutkusuyla doludur. Bazıları tüm yaşamları boyunca aşk sahasında uzun, kalıcı maceralar peşinde koşar, bazılarının günleri sayısız, küçük ve şehvet dolu bölümlerden oluşmaktadır. Yanından geçerken açık açık bakmak, davetkar bir gülümseme, masada yanında oturan kadının dizine hafif bir dokunuş ve cinselliğin asıl tema olduğu böylesi yüzlerce günce bir yıllarını oluşturur. O akşam baronun en sevdiği oyunu oynayabileceği hiç kimsesi yoktu ve bir avcı için de elinde kartlarla bir partnerin gelişini beklemek kadar daha çok yorucu ve bıktırıcı başka bir şey yoktur. Ad-hoc garsondan ona gazete getirmesini istedi. Gözleriyle başlıkları ve haberleri taradı ama aklı başka bir yerdeydi ve okudukça sanki tüm duyuları içmiş gibi uyuşmuştu. O sırada bir elbisenin arkasında hışırdadığını duydu ve berrak bir sesin, sinirli ve yapmacık bir aksanla şunu söylediğini duydu. "Meis Thais Toyedon Edgar." Uzun boylu, güzel bir bedene sahip ipek elbise içinde bir kadın. Peşinde solgun yüzlü ve oğlan meraklı gözlerle barona baktı. Çift onlar için ayrılmış masaya oturdu. Edgar bariz bir şekilde uslu durmak için çabalıyordu ve yine de kara gözlerindeki huzursuzluk, gerçek duygularını ele veriyordu. Kadın, baronun şu an tüm ilgisini çeken bu hanım, bakımlı ve giyim kuşam konusunda zevkliydi. Genç adamın gözlerini alamadığı kadın, balık etli, olgunluğa yeni ulaşmış, o Yahudi kadınlardan biriydi. Ama şişman ve bakımsız bir kadın değildi. Tutkulu ama tutkusunu edepli bir şekilde gizleyebilecek kadar doğal bir duyarlılığa da sahipti. İlk başta baron kadının gözlerine bakamadı. Çünkü kadının bakışları her zaman yerdeydi ama keskiyle yontulmuş gibi kusursuz görünen burnunun üzerinde hafif bir şekilde yay çizen kaşlarına uzun uzun baktı. Burnu ırkını ele verirken aynı zamanda belirgin ve ilginç profiline asil bir zarafet katıyordu. Saçları bedeni gibi cömertti ve dişi bir havaya sahipti. Gösterişli dalgalar halinde omuzlarına dökülüyordu. Güzelliği ona bakan ve hayranlık duyan herkese açık olan o kadınların özgüvenine sahipti. Yumuşak ve alçak bir sesle garsona siparişini verdi ve kaşığı ve çatalıyla oynayan oğluna terbiyeli davranmasını ve düzgün oturmasını söyledi. Sanki etrafında olan bitenlere hiç ilgi duymuyormuş gibi görünen kadın, baronun onu inceleyen bakışlarının da farkında değilmiş gibi görünüyordu. Aslında genç adamın kendisiyle ilgilendiğinin farkındaydı ama kasıtlı olarak kayıtsız davranıyordu. Baronun üzerindeki kara bulutlar dağıldı ve yüzüne sakin bir ifade yerleşti. Yüzündeki sıkıntılı çizgi ve kırışıklıklar yok oldu, kasları sertleşti, tüm cildi parladı ve ona zinde bir görünüm kazandırdı. Gözleri tutkuyla parlıyordu. Doğasının dişi bir tarafı da olduğu için, çekici bir kadının varlığına tıpkı bir erkeğin varlığına cevap veren bir kadınmış gibi karşılık verdi. Şehvet dolu bir ihtimal olması ona gereken enerjiyi sağladı. Avcı avının kokusunu almıştı. Gözleri kadına meydan okuyordu. Ama kadın ona kaçamak bir bakış atmasına rağmen, doğrudan yüzüne bakmaktan ve bu meydan okumayı kabul ettiğini göstermekten kaçınıyordu. Ancak baron, kadının ağzının kenarında hafif bir gülümsemenin belirdiğini fark etmekte gecikmedi. Emin olamıyordu ve bu da onu daha çok heyecanlandırıyordu. En çok hoşuna giden şey ise kadının bilerek bakışlarını kaçırmasıydı. İyiye işaret diye düşündü. Çünkü bu hem direnç hem de utangaçlık olarak yorumlanabilirdi. Ayrıca çocuk da haşır neşir olurken çok fazla özenliydi. Ve şüphesiz onu seyredenler için özellikle bu şekilde yapılıyordu. Çocukla konuşması da hiç doğal değildi. Sanki itaatkar bir komşusuyla konuşuyormuş gibi görünüyordu. O kadının zoraki sakinliğinin de aslında gerginliğin başlangıcı olduğunu hissetti. Tüm duyuları ayaktaydı. Al başlamıştı. Yemeğiyle oynarken 1 saat boyunca gözlerini kadından ayırmadı. Ta kadının yüzünün her bir kıvrımını zihnine yazana kadar.
Bu arada gizlice kadının muhteşem bedeninin her bir girinti ve çıkıntısını da gözleriyle okşadı. Dışarıya ağır bir karanlık çöküyor, yağmur bulutları hevesli elleriyle üzerlerine kurşuni bir kötülükle eğilirken, korkmuş çocuklar gibi iç çeken ağaçları yavaş yavaş gözden siliyordu. Odanın köşelerine gölgeler birikmişti ve yemek masasının etrafına toplanmış grubun üzerine bir tabut örtüsü gibi bunaltıcı bir sessizlik çökmüştü. Sternfeld, bu sessizliğin yarattığı yükün altında kadının çocuğuyla konuşmasının giderek daha zoraki, daha yapmacık olduğunu fark etti. Bir süre sonra onlar da sessizliğe gömüldü. Aklına bir fikir geldi. Ayağa kalktı ve gözlerini pencereden ayırmadan yavaşça yürürken, kadına hiç bakmadan hemen yanından geçti ve kapıya doğru gidip gözden kayboldu. Sanki bir şey unutmuş ve onu almak için geri dönmüş gibi birden ortaya çıktı. Kadın tuzağa düşmüştü. Çünkü kadının kendisine merakla ve büyük bir ilgiyle baktığını gördü. Brian Adolph Van Stanford hikayesinin başarıya ulaştığını görünce sevindi ve Holde sabırla beklemeye başladı. Kadın az sonra oğlunun elinden tutarak yemek odasından çıktı. Holdeki büyük masanın yanından geçerken dergileri şöyle bir karıştırdı ve oğluna birkaç resim gösterdi. Tesadüfmüş gibi Brian da masaya yaklaştı. Gazete okumak istermiş gibi göründü ama aslında o şehvetli gözlere bir kez daha bakmak, belki de bir iki kelime etmek istiyordu. Ancak kadın aniden ona yeniden kendisine bakma şansı vermeden arkasına dönüverdi. Oğlunun omzuna hafifçe vurup sevecen bir sesle "Vince Edgar Aulit" dedi. Ado düş kırıklığına uğramış bir halde kadının arkasından baktı. O gece kadınla tanışacağını umuyordu. Bu erteleme canını sıkmış, onu hayal kırıklığına uğratmıştı. Ancak bu durumun da kendine has bir çekiciliği vardı. İçinde bir macera yaşama arzusunu alevlendirmişti. Artık bir partneri vardı ve oyununu oynayabilirdi. Dostluk. Baron ertesi sabah hole indiğinde oğlanın ona Carl May'in kitaplarından birindeki resimleri gösteren iki asansör görevlisiyle konuştuğunu gördü. Annesi yanında değildi. Anlaşılan hala kendi öz bakımı ve giyim kuşamıyla meşguldü. Sternfeld ilk defa çocuğa dikkatle baktı. 12 yaşlarında görünen sıska, utangaç, asabi, hareketlerinde sarsak bir oğlandı. Kapkara boş bakan gözleri vardı. Kendi yaşıtları gibi sanki uykusundan aniden uyandırılmış da kendini hiç tanımadığı bir ortamda bulmuş gibi korkuyla etrafına bakınıyordu. Yüzü hoş sayılırdı ama hala tam olarak farklılaşmamıştı. Bir ifade yoktu. Adım atmak üzere olduğu erkeklikle bırakmak istemediği çocukluk arasında kalmıştı. Yüz hatları yoğrulmuş ama henüz şekillendirilmemişti. Net hiçbir çizgi yoktu. Çarpıcı bir silüete sahip değildi. Sadece silik ve sümsük bir hali vardı. Bir de yaşının gereği olarak giydiği kıyafetler üzerinde eğreti duruyordu. Sıska kolları ve incecik bacakları, ceketin ve pantolonun katları arasında kaybolmuştu. Görünüşünde dikkat çekici hiçbir şey yoktu. Oğlan insanda çok zayıf bir izlenim bırakıyordu. Sürekli ayak altında dolaşıyordu. Bazen bir kapı görevlisi onu yanından uzaklaştırıyor, bazen de döner kapıyı karıştırıp bozuyordu. Dış dünya onun için yabancıydı. Ama otel görevlileriyle sohbet etmek için sürekli ve boş bir çaba içindeydi. Görevlilerin zamanı olduğunda oğlanın bitmeyen sorularına cevap vermeye çalışıyorlardı. Ama kısa süre sonra bu sorulardan bıkıp kendi işlerinin başına dönüyorlardı. Baron oğlana üzüldü. Ona bakarken sevecen bir şekilde gülümsedi. Zavallı çocuk, kaba bir şekilde görmezden gelinse bile her şeyi merakla inceliyordu. Eğer birisi onun meraklı bakışlarını yakalarsa, yakalanmış olmanın rahatsızlığı ve araştırma yaparken kendisinin izlendiğini görmenin verdiği düş kırıklığıyla hemen oradan uzaklaşıyordu. Sternfeld, oğlanın bu hallerinden keyif aldı. Oğlan ilgisini çekmeye başlamıştı. Sonra aklına bir fikir geldi. Oğlanla arkadaş olup bu sayede annesiyle tanışabilirdi. Ancak bu girişiminin oğlanı daha da çekingen yapmasından korkuyordu. Yine de deneyebilirdi. Dışarı çıkan oğlanı çaktırmadan takip etti. Onun sevgiyle bir atın burnunu okşadığını gördü. Bu masum davranışında bile şanssızlık yakasını bırakmadı. Çünkü araba sürücüsü ona kaba bir şekilde çekip gitmesini söyledi. Gücenen ve canı sıkılan Edgar yüzünden ne yapacağını bilmeyen boş bir ifadeyle öylece ortada kaldı yeniden. Baron şansını denemeye karar verdi ve neşeli bir sesle "Merhaba genç adam, burayı beğendin mi?" dedi. Oğlan kıpkırmızı kesildi ve endişeyle adama baktı.
Utangaç ve heyecan içinde ellerini pantolonuna sürttü. Bir beyefendinin ilk defa onunla konuştuğuna şahit oluyordu. Hem de çok teşekkür ederim diye beceriksizce cevap verdi. Teşekkür ederken birkaç kez yutkundu. Şaşırttın beni. Bence burası son derece sıkıcı bir yer. Özellikle de senin gibi genç bir adam için. Tüm gün burada ne yapıyorsun? Oğlan hızlı bir cevap veremeyecek kadar şaşkındı. Kimsenin umursamadığı bu küçük oğlanla bu yabancı adamın ilgilenmesi mümkün müydü? Adamın onunla ilgilenmesinden dolayı hem utanıyor hem de gurur duyuyordu. Kendini toparlamaya çalıştı. Okumayı severim ve yürüyüşe çıkarız. Bazen arabayla gezmeye gideriz. Hastayım ve annem iyileşmem için beni buraya getirdi. Doktor bol bol güneşlenmem gerektiğini söyledi. Konuşurken oğlanın sesine bir özgüven geldi. Çocuklar her zaman hastalıklarıyla övünmeyi sever. Çünkü bir tehlikenin kendilerini akrabalarının gözünde önemli kıldığını zannederler. Evet, senin gibi genç bir beyefendinin sağlığı için güneş en yararlı şey. Rengin kahverengiye dönene kadar güneşlenmelisin. Ama bütün gün güneşte oturmak sıkıcı olsa gerek. Senin gibi koca bir oğlan tek başına gezintiye çıkmalı. Biraz aklı havada olmalı ve her türlü muzipliği yapmalı. Bence çok itaatkar ve terbiyeli bir çocuksun. Her zaman kolunun altında kocaman bir kitapla dışarıda dolanan bir kitap kurtuna benziyorsun. Senin yaşlarındayken yaptığım yaramazlıkları düşünüyorum da, her zaman eve yara bere içinde gelirdim. Tam bir afacandım. Çok usta olmak bir erkeğe göre değildir. Edgar gülümsemeden edemedi ve o anda tüm utangaçlığı kayboldu. Berina bir cevap verebilmeyi çok isterdi ama korkak gibi görünmekten korkuyordu. Bu şık giyimli beyefendi nasıl da cana yakındı. Onunla eşiti gibi konuşmak harika bir şeydi. Mutluluktan dile tutulmuş gibiydi. Bu sohbeti devam ettirmek için aklına hiçbir şey gelmiyordu. Ama kafasının içinde milyonlarca düşünce geçiyordu. Neyse ki bu önemli anda otel müdürünün Saint Bernard köpeği koşturarak ortaya çıktı. Hemen durdu, oğlanı ve adamı kokladı, okşanmasına izin verdi ve neşeyle kuyruğunu salladı. Baron aniden, "Köpekleri sever misin?" diye sordu. Hem de çok, büyük annemin Beydin'de bir köpeği var ve onu ziyarete gittiğimizde bütün gün köpekle oynuyor. Mükemmel bir köpek ama sadece yazları oraya gidiyoruz. Arazimde 2 düzine kadar köpeğim var ve belki birini sana verebilirim. Beyaz kulaklı kahverengi bir yavru ama eğitilmesi lazım. İster misin? Oğlanın sevinçten ağzı kulaklarına vardı. "Harika!" diye bağırdı. Ama sonda aniden değişti ve otuna sıkıla, Ama annem kabul etmez. Evde köpek olmasından nefret ediyor. Çok iş çıkarıyorlarmış." dedi. Baron kıkırdadı. Bunu duyduğuna memnun oldu çünkü ilgilenmediği bu kadın hakkında uzun uzun konuşabiliyordu. "Annen çok sert midir?" Edgar bir an düşündü. Bu yeni dostuna güvenip güvenemeyeceğini görmek için Baron'a baktı ve sonra temkinli bir şekilde "Hayır, sert olduğunu söyleyemem. Hasta olduğum için şu an canım ne isterse yapmama izin veriyor. Belki bir köpek almama izin verebilir. Annenle konuşmamı ister misin?" "Tanrım!" diye bağırdı oğlan sevinçle. "O zaman kesin kabul eder. Köpek neye benziyor? Beyaz kulaklı mı demiştiniz? Elini uzatıp geri çekebiliyor mu?" Aklına gelen her türlü numarayı yapabilir. Çocuğun gözlerinde yaktığı ateşi izlemek Odo'nun gururunu gıdıklamıştı. Oğlan artık hiç çekinmiyordu ve endişe ve korkuyla sakatlanmayan çocuğun doğal hali bir kaynaktan fışkıran temiz su gibi fokurduyordu. Beceriksiz oğlan gitmiş, yerine doğal ve coşkun bir adam gelmişti. Oğlu aynı annesine benziyor diye düşündü Baron. Bir anda oğlan Baron'u soru yağmuruna tuttu. "Köpeğin adı ne?" "Karo." "Karo? Karo." Edgar bu isme bayılmıştı ve beklemediği bir anda bir dostu olacağı için içi içine sığmıyordu. Baron bu kolay zafer karşısında pek şaşırmadı ve demir hala sıcakken dövmesi gerektiğine karar verdi. Edgar'ı kısa bir yürüyüşe davet etti ve haftalardır bir arkadaş için yanıp tutuşan oğlan artık cennetin 7. katındaymış gibi hissediyordu kendini. Artık hiç susmuyor, bu yeni dostunun ince sorularına bütün masumluğuyla cevaplar veriyordu. Baron kısa sürede aile hakkında bilinmesi gereken her şeyi öğrenmişti. Edgar üst tabaka Yahudi bir ailenin tek çocuğuydu. Babası avukattı.
Çocuğa yönelttiği diğer zekice sorularla annesinin St. Mary'inde kalmaktan hiç memnun olmadığını, sosyeteden kimse olmadığı için sürekli sızlandığını öğrendi. Ayrıca Edgar annesinin babasından pek hoşlanmadığını da ağzından kaçırdı. Böylece Sternfeld şansının yaver gideceğini düşündü. Şimdiye kadar söylediği hiçbir şeye ilgi gösterilmeyen bu ufaklıktan bu bilgi kırıntılarını bu kadar kolayca elde ettiği, çocuğu kendisine güvenmesi adına kandırdığı için neredeyse kendinden utanıyordu. Edgar'ın genç yüreği gururla atıyordu. Özellikle yürürken Baron çocuğun kolunu şefkatle tuttuğu o zaman. Böyle bir yakınlığı görmek çocuk için inanılmaz bir mutluluktu. Konuşması, onun aslında zeki bir çocuk olduğunu gösteriyordu. Kendisi gibi hasta çocuklar büyüklerle çok fazla zaman geçirmiş ve kişileri ve eşyaları sevme ya da sevmeme konusunu abartmaya yatkın olsa da, yine de entelektüel bir tarafı da vardı. Duygusal yaşamına bakıldığında dengesizdi. Eşyaları ve bireylere karşı hissettiği şey ya nefret ya da tutkulu bir sevgiydi. Kelimelerini aşırı bir coşkuyla süslediği ifade tarzında vahşi ve farklı bir şey vardı. Utangaçlığının nedeni tutkularındaki coşkuyu acı bir şekilde bastırma endişesinden kaynaklanıyor olabilirdi. Baron kısa bir sürede Edgar'ın güvenini kazandı. Yarım saat içinde çocuğun sıcacık ve küt küt atan kalbini avuçlarının içine almıştı. Çocuklar kolayca kandırılabilir çünkü büyükler çok nadir birilerinin gözüne girmeye çalışır ve bunu yaptıklarında masumları fark etmeden tuzaklarına düşürürler. Sternfeld kendi çocukluğunu düşündü ve bu çocuksu sohbet ona dünyadaki en normal şey gibi göründü. Edgar ise Baron'u bir ahbap gibi gördü ve kısa sürede o aşağılık duygusunu unuttu. Tek bildiği şey bir arkadaş bulmuş olmasıydı. Hem de fiyakalı bir arkadaş. Viyana'daki akrabalarını ve arkadaşlarını unuttu, ciyak ve tiz sesli dostlarını. Onlar aptalca gevezelikleri sanki hiç var olmamıştı. Hepsi bu yeni ve beklenmedik deneyimin altında suya gömüldü. Bu yabancı adamla kısa sürede yakın ahbap oldu ve ayrılırlarken gururlu bir sesle yarın birini yeniden yürüyüş yapmak için davet etti. Kardeş gibi ayrıldılar ve bu veda belki de Edgar'ın hayatındaki en muhteşem şeydi. Çocukları kandırmak öyle kolay ki. Edgar koşarak uzaklaşırken Baron Otto van Sternfeld sırıttı. Kendine bir aracı bulmuştu. Oğlan annesine konuştukları her bir kelimeyi, her jesti ve bu inanılmaz geziyi uzun uzun ve gururla anlatacaktı. Kadın avcısı oğlan aracılığıyla annesine gönderdiği ince iltifatları düşünürken kendini tebrik etti, koltukları kabardı. Kadından sürekli güzeller güzeli annen diye bahsetmişti. Edgar yapılması gerekeni yapacaktı. Birinin daha fazla bir şey yapmasına gerek yoktu. Büyüleyici bilinmeyen onun ayağına gelecekti. Bir parmağını bile kaldırmasına gerek yoktu. Baron manzaraya sabahtan akşama, akşamdan sabaha kadar bakıp uzun uzun düşündü. Bir çocuğun sıcacık elleri. Biliyordu. Kendi kalbiyle göz diktiği kadının kalbi arasında bir köprü inşa etmişti. Güçlü. Birkaç saat önce net bir şekilde gösterildiği gibi Baron'un planı başarılı bir şekilde gerçekleşti. Öğle yemeğine bilerek geçindi ve çoktan masasına oturmuş olan çocuk, yeni arkadaşını coşkuyla selamlamak için ayağa fırladı. Annesinin kolunu çekiştirdi, kulağına bir şeyler fısıldadı ve elleri ve bakışlarıyla annesinin dikkatini Baron'a çekti. Oğlunu bu uygunsuz davranışları için azarladı. Kıpkırmızı kesildi ve sonuç olarak yüzü değişti. Yine de birinin olduğu tarafa kendini bakmaktan da alıkoyamıyordu. Bu da taliplisine bir fırsat sundu. Baron hürmetle yere eğildi. Artık birbirlerini tanıyorlardı. Gerekli olan tanışma faslı aşılmıştı. Kadın zarif bir şekilde başını eğerek adamın saygılı selamına karşılık verdi ama yemeğin geri kalanında gözlerini tabağından kaldırmadı. Edgar ise tam tersini yapıyordu. Sürekli birinin olduğu tarafa kaçamak bakışlar atıyordu. Hatta bir keresinde ona seslenmeye kadar ileri götürdü işi. Annesi bu davranışından dolayı onu bir güzel azarladı. Yemek biter bitmez yukarı çıkıp yatmasını emretti annesi. Edgar annesinden izin koparmak için yalvarıp yakardı. En sonunda annesi Baron'a veda etmesine izin verdi. Baron oğlana birkaç güzel laf edince çocuğun gözleri sevinçle parladı. Baron kayıtsız bir tavırla ayağa kalktı, yan masaya döndü. Kadına böylesi zeki ve neşeli bir çocuk yetiştirdiği için övdü ve Edgar'la birlikte sabah ne kadar iyi vakit geçirdiklerini söyledi.
O sırada Edgar'ın yanakları mutlulukla kızarmıştı. Berin kadına Edgar'ın sağlığı hakkında sorular yöneltti. Bu yüzden kadın ona cevap vermek zorunda hissetti kendini. Yavaş yavaş aradaki bariyerler çökerken iki büyük uzun bir sohbete daldılar ve oğlan büyük bir dikkatle onların konuşmasını dinlemeye başladı. Sternfeld resmi bir şekilde kendini tanıttı, adını ve unvanını söyledi ve kadının tamamen ilgisiz olmadığını fark etti. Kadın bu yeni tanışına karşı artık son derece kibar davranıyordu. Ancak bir süre sonra oğlunun hassas sağlığı hakkında daha fazla sohbet etmekten kaçınarak odasına çıkmaya niyetlendi. Oğlan en sevimsiz haliyle itiraz etti. Hiç yorgun olmadığını, tüm gün öğleden sonra, hatta gece geç vakitlere kadar ayakta kalmaya hazır olduğunu söyledi. Ama annesi elini çoktan Berin'a uzatmıştı bile. Berin başını saygıyla eğip, kibar bir şekilde kadının elini öptü. Edgar o gece çok kötü uyudu. Başı heyecan ve ümitsizlikle fıldır fıldır dönüyordu. Hayatına aniden yeni bir şey girmişti. Hayatında ilk kez büyük insanların kaderlerine kendini dahil olmuş hissediyordu. Uykuyla uyanıklık arasında gidip gelirken çocukluktan çıkıp kendini bir yetişkin olarak gördü. Şimdiye kadar mutlu bir yaşamı olmamıştı. Çünkü sadece bir çocuktu ve sürekli hastaydı. Ebeveynleri onun üzerine titriyorlardı ancak ona çok az kulak veriyorlardı. Oğlanın diğer arkadaşları evdeki hizmetçilerdi. Bu yüzden duygularını her zaman içine hapsetmişti ve ilk fırsatta bu büyük sevgiye layık bir objeye tutkuyla bağlanıyordu. Edgar karanlıkta uzanıyordu, mutluydu ama kafası karışıktı. Kahkahalar atmak istiyordu ama gözyaşları yağmur gibi yanaklarından süzülüyordu. Bu yeni arkadaşını babasından, annesinden hatta Ulu Tanrı'dan bile daha çok seviyordu. Yüreğinden yoğun ve tutku dolu bir özlem duygusu yükseliyor, muhteşem dostunun imgesinin etrafına parıltılar saçıyordu. Onur arkadaşlığına kesinlikle layık değilim diye düşündü. Benim gibi bir çocuk daha 12'sinde bile değil. Beni bekleyen günler var ve kimse odasına gitmeye düşünmezken odama gönderildi. Onun için bir anlamım olabilir mi? Ona ne sorabilirim ki? Bu becerisizlik duygusu Edgar'ı derinden üzmüştü. Okula giden biriyle arkadaş olmadan önce ondan hoşlandığını, albümünden bir pul ya da genç kalbi için değerli olan başka bir şeyi hediye olarak gönderirdi. Ama şimdi bu yöntem tamamen aptalca, kesinlikle faydasız görünüyordu. Bu yeni arkadaşına sevgisini göstermek için ne tür bir şey hediye edebilirdi? Ona olan sevgisini neyle gösterebilirdi? Çocuk olduğunu bilmenin hissi ona işkence ediyordu. 12 yaşında bir çocuk olmaktan daha kötü ne olabilirdi ki? Şimdiye kadar hiç büyük bir adam olmayı, büyük ve güçlü, gerçek bir adam olmayı istememişti. Bu huzursuz düşünceler uyanın erkekliğin ön sezileriyle iç içe geçmişti. Uyku diyarına yavaş yavaş geçerken ümit verici düşler içindeydi. Ama uyurken bile dudaklarında hoşnut bir gülümseme oynaşıyordu. Yarın dostunu yeniden görecekti. Birlikte yürüyüş yapmaya karar vermemişler miydi? Saat 7'de yataktan fırladı. Uykuya mı dalmıştı yoksa? Çabucak elbiselerini giydi ve günaydın demek için annesine koştu. Oğlunu bu kadar erken kalkmış görünce kadın şaşırmıştı. Genelde oğlanı yataktan zorla sürükler, elini yüzünü yıkar ve kahvaltı için giydirirdi. Kadın ona hayırdır diyemeden oğlan odadan fırlayıp çıkmıştı bile. Kahvaltıyı unutan Edgar, saat 9'a doğru gözünü saatten ayırmadan lobide bir aşağı bir yukarı yürüdü, dostunu ve söz verdiği yürüyüşü kaçırmamak için sürekli asansöre bakıyordu. En sonunda saat 10'da Bernardo van Sternfeld umarsızca holde gezinmeye başladı. Randevusunu unutmuştu ama oğlan ona doğru koştu ve ona önceki gün verdiği sözü coşkulu bir şekilde hatırlattı. Baron gülümsedi ve Edgar'ın planına içten bir şekilde dahil oldu. Gülümsemesinde abartılı bir dostluk göstergesi vardı. Kolunu oğlana dolayıp bir ileri bir kere yürürken sessizce ama kararlı bir şekilde holden hemen gitmeye niyeti olmadığını gösterdi. Birini bekliyor gibiydi ve hem asansörü hem de kapıyı dikkatli bir şekilde gözlüyordu. Edgar'ın annesi yüzünde bir gülümsemeyle onlara doğru salınarak yürüyordu. Kadın da yürüyüş fikrini benimsedi ve üçü birlikte dışarı çıktı. Bu Edgar'ın hiç beklemediği bir şeydi. Baş başa bir gezi yapacaklarını sanıyordu ama büyük bir hayal kırıklığına uğradı. Dudaklarını ısırarak onların peşinden asık suratla yürüdü.
söz verilen yürüyüşün ona özel olduğunu düşünmüştü. Bu harika arkadaşıyla annesini tanıştırmakta büyük bir kibarlık göstermişti ama birinin arkadaşlığını neden bir başkasıyla paylaşmak zorunda olduğunu anlayamıyordu. Sevgi dolu hayranlığına kıskançlıkla karıştı. Barry'nin bu gereksiz misafire ne kadar alakalı ve düşünceli davrandığını yerinde olmadan fark etti. Üçlü ormana doğru ilerlerken sohbet tamamen Edgar'la ilgiliydi. Onun hassas hastalığı, solgunluğundan kadın sevecen bir şekilde bahsederken, Baron da sürekli onun canlı zekasından ve neşeli bir arkadaş olmasından dem vurdu. Oğlandan arkadaşı olarak bahsetmesi hoşuna gidiyordu. Bu Edgar'ın zihnindeki önemine dair bir fikir oluşmasına neden oldu. Kendisini daha saygın hissettirdi. Ancak bir çocuğun kalbinde tehlikeli bir duygunun oluşmasına sebep oldu. Koltukları kabaran çocuğun neşesi yerine geldi. Daha önce hiç kimse ona bir hak bahsetmemişti. Şimdi ise kendisine hak ettiği şeyin verildiğini duyumsuyordu. Küçük çocukların büyüklerin sözüne karışmaması gerektiği söylenmemiş, aksine eşit şartlarda bu sohbete katılmasına izin verilmişti. Üstelik uzun zamandır bastırdığı istekleri hakkında konuşuyor ve diğer ikisi onun düşüncelerine ciddi bir ilgi gösteriyordu. Böylesi bir davranışın kendisini büyük hissettirmesi şaşırtıcı mıydı? Çocukluğun saf düşleri geride kalmıştı. Geçmişin bir hatırasıydı. Eskimiş elbiseler ıskartaya çıkarılmıştı. Kadın Baron'e öğle yemeğini birlikte yemeye davet etti. Tanışıklık dostluğa dönüşmüştü. Üçlümüz bir swing dansı gibiydi. Kadın, adam ve çocuk sesleri uyumlu bir şekilde birbirine karışmıştı. Atak. Avcı avını köşeye sıkıştırdığında zamanın geldiğini düşünmeye başladı. Güçlü durum onun tarzı değildi. Şüphesiz hoş, geçici bir hizmetti ama artık zamanı dolmuştu ve manevrasının hedefi o değildi. O atasözünün ne anlama geldiğini biliyordu. İki kişi konuşurken üçüncüye bok yemek düşer. Bu yüzden üçüncü kişinin varlığı, diyet hariç aşk meşk durumlarında son derece gereksizdir. Sevgi dolu sözler, keskin tatlarını kaybeder ve saldırının ateşi söner. Sohbetleri süresince kadın adamın amacının ne olduğunu asla unutmadı. Baron, kadının bunu çoktan anladığından emindi. Adolf, kadınla bu kadar ilgilenmesinin başarıyla taçlanmasının mümkün olmayabileceğini biliyordu. Asla sevmediği bir kocaya sadık kalmak için pekala onu reddedebileceği bir yaştaydı kadın. Olgun güzelliğinin son bir kez görülmesi için yanıp tutuştuğu bir yaştaydı. Annelik ve kadınlık arasındaki o iki düşman gücün arasında bir seçim yapmak zorunda kalabilirdi. Tüm gizemleri uzun zaman önce çözmüş olan hayat, bu hayati önem arz eden saatte yeni bir soruyu barındırıyor ve iradenin manyetik iğnesi, son bir aşkın umuduyla deneyim ve sessiz bir boyun eğimi arasında gidip geliyor. Evli ve anne olan bir kadın, kendisi için mi yoksa çocukları için mi yaşayacağına, kendini adamış bir anne mi yoksa sevilen bir kadın mı olacağına karar verecek. Kadın psikolojisinden çok iyi anladığını söyleyerek övünen Baron, zevk ve görev arasında bir seçim yapmak zorunda kaldığı o tehlikeli zamanda, artık kadınla iyice sıkı fıkı olduğuna inanıyordu. Kadının kocasından çok nadiren bahsettiğini fark etmişti. Adam görünüşe göre kadının sadece yüzeysel ihtiyaçlarını gideriyordu. Kadın evliliğinin ona dünyada seçkin bir konum sağlamasını beklemişti ama beklediği şey olmamıştı. Bundan daha beteri kocası oğluyla çok az ilgileniyordu. Parlak gözlerini melankoli ve usancın gölgesi kapladı. Hayatının üzerine çöktü ve tüm duygularının kenarlarını köreltti. Baron daha fazla ertelemeden işini nihayetlendirmek için kararını verdi ama gereksiz bir telaş gösterip her şeyi mahvetmek de istemiyordu. Kedinin fareyle oynadığı gibi önce pençesini atmak ve aynı zamanda da nihai sonucu uzatmak istiyordu ancak bu sırada amanın kaçmadığından da emin olmalıydı. Kayıtsız davranıyor, ilk adımı atmadan kadını ayartmaya çalışıyordu. Oysa gerçekte kadının sevgisini kazanmaya çalışan kendisiydi. Sosyal konumundan faydalanarak kadına kendini beğenmiş bir tavır takınmaya karar verdi. Böylece kadın sınıf olarak ondan aşağı olduğunu hissedecekti. Bu düşünce hayal gücünü kıtıkladı. Aristokrat adının parıltısı, seçkin tavırlarının ışıltısı, kadının şüphelerini alt etmesine ve güzelin bedenini kollarına almasını sağlayacaktı. Av giderek heyecan verici olmaya başlamıştı ve keçomluk gerektiriyordu.
Ado öğleden sonrayı kendi odasında geçirdi. Özleneceğinin ve varlığının aranacağının çok iyi farkındaydı. Ancak doğruyu söylemek gerekirse bu kasıtlı yokluk kadını çok fazla etkilemedi. Hatta Barry'nin yokluğunu fark etmedi bile. Ancak oğlan onun yokluğunda çok üzüldü, acı çekti. Edgar kendini tamamen kaybolmuş hissediyordu. Yapacak hiçbir şey yoktu. Arkadaşını görmek için korkunç uzun saatler boyunca çocukça bir inatla bekledi. Başka arkadaşlıklar aramak onun gözünde bir ihanet oldu. Koridor ve merdivenlerde dolaştı ve akşam çökerken yüreği büyük bir ıstırap ve kederle doldu. Birinin başına bir şey geldiğini düşünmeye başladı. Yoksa büyük dostunu istemeyerek de olsa suçlamış olacaktı. Sabırsızlık ve korku içinde gözlerinden akan yaşlara engel olamıyordu. Akşam yemeğinde Baron Ado van Sturm. Baron Ado von Sternfeld sıcak bir şekilde karşılandı. Edgar ona selam vermek için ayağa fırladı ve diğer konukları şaşırtan ve annesinin canını sıkan bir hareket yapıp kollarını tutkuyla Baron'un boynuna doladı. "Ah, neredeydiniz?" diye bağırdı. "Her yerde sizi aradık." Bu densiz davranışın içine çekirdiği için canı sıkılan Bayan Blumenthal kıpkırmızı kesildi. Oğluna kendisine gelmesi için seslendi. Çocuk itaat etti ama sorular sormaya devam etti. Bu yüzden annesi onu yeniden azarladı. Baron von Sternfeld büyük bir adam ve canı ne isterse onu yapabilir. Belki bizim sohbetimizi sıkıcı bulmuştur dedi Bayan Blumenthal. Ne hoş diye düşündü Ado. Kadın kendisini de gruba dahil etmişti. Bu yüzden oğluna ettiği sitem aslında doğrudan Baron'a yapılmış bir iltifattı. Avcımız yeniden telaşlandı. Aslında avının izini kolayca bulacak kadar şanslıydı. Parıltılı gözlerle yanaklarını güzelleştiren bir pembelikle Baron daha rahat ve neşeli bir şekilde konuşmaya başladı. Güçlü şekilde erotik tüm insanlar gibi arzusunun hedefi tarafından takdir edildikçe belagati daha da güzelleşiyordu. Küçük hikayeler anlatıyor ve şen şakrak cevaplar veriyordu. Olayı kutlamak için sipariş ettiği şampanyadan birkaç kadeh içtikten sonra beklentilerini bile geride bırakmıştı. Hindistan'da bir İngiliz asiliyle büyük bir ama çıkmıştı. Yalandı. Bu tür egzotik deneyimlere yabancı olan bir kadının ilgisini çekmek için bu harika bir oyundu. Ama bu kişisel deneyimlerden en çok etkilenen oğlan olmuştu. Kadın değil. Oğlan heyecanla oturmuş dinliyordu. Yemek içmeyi unutmuştu. Sternfeld'in dudaklarından dökülen her bir kelimeyle hop oturup hop kalkıyordu. Bu tür tehlikeli maceralar yaşamış birini kanlı canlı görmek ve büyüleyici maceralarını dinlemek herkese nasip olabilir miydi? Kaplan avları, kahverengi derili yerliler, ağırlığı altında binlerce insan bedenini ezen Juggernaut arabaları. Edgar tüm bunları kitaplardan okumuştu. Ama bu tür şeylerin gerçekte asla var olduklarına inanmamıştı. Ona tüm bu hikayeler masal gibi geliyordu. Şimdi ise gerçek oldukları ortaya çıkmıştı. Edgar gözlerini arkadaşının yüzünden ayıramıyordu ya da bazen o tetiği çekip kaplanı öldüren o şahane ellere bakıyordu. Baron'un bir filin sırtına çıktığını, mor tenteli bir tahta oturduğunu, sağında ve solunda muhteşem türbanlar takmış cesur adamların olduğunu, zengin hayal gücünde anında canlandırmıştı. Kaplan hırlıyor, dişlerini gösteriyordu. Balta girmemiş bir ormandaydılar. Kaplanın pençe attığı filin boynundan kal sızıyordu. Daha ilginç hikayeler de vardı çünkü Sternfeld, vahşi hayvanları tuzağa düşürmek için kullanılan fillerin kaç yaşında olduğunu ve nasıl eğitildiğini de anlatmıştı. Edgar'ın gözleri parlıyordu. Sonra bu büyülü dünyasını annesinin saati söyleyen sesi paramparça etti. Nevhers, Aluz Edgar. Çocuk heyecanlandı, yüzü soldu. Yatak saati her çocuk için acı gibidir çünkü insanı utandırır. Büyüklerin bir oğlanın ya da kızın en narin yıllarını aşağılık, kendi görkemli elbise kollarından bile daha fazla uykuya ihtiyacı olan bir yaratık olarak gördükleri aleni bir gösteridir. Edgar'ın şu an yaşadığı en eşsiz, en ilginç anda böylesi bir ima kesinlikle 2 kat utanç vericiydi. "Anne, fil hakkında bir hikaye daha dinlememe izin ver, lütfen." Oğlan annesinden izin koparmak için yalvarıp yakarmaya hazırdı ancak çok geçti. Annesi onun ricasını bir kenara itip sert bir sesle bunun olmayacağını söyledi. Çocuk tereddüt etti. Genellikle onu yatağa annesi götürürdü. Yine de bu yabancının önünde annesine izin vermesi için yalvararak kendini küçük düşürmeyecekti. "Hayır,
Bu yüzden Edgar sadece rica etti. Söz ver anne, bana her şeyi anlatacaksın. Unutmayacaksın değil mi? Filler hakkındaki her şeyi. Evet, evet. Bu akşam odaya geldiğinde. Tamam, şimdi çabuk ol. Edgar kendini ele vermeden onlara nasıl iyi geceler deyip oradan ayrıldığını bilmiyordu. Boğazında bir yumru vardı. Ağlamamak için kendini zor tutuyordu. Sternfeld yüzünü komik bir şekle sokunca oğlanın asık yüzü bir anlığına aydınlandı. Ancak daha fazla tutamadığı hıçkırıklarını göstermemek için çabucak oradan ayrılmak zorunda kaldı. Filler. Bayan Blumenthal Baron'la sohbet etmek için aşağıda kaldı. Ama sohbetleri artık filler ve avcılık hakkında değildi. Edgar kapıdan kaybolur kaybolmaz, ikisi de huzursuzlukla kıpırdandı, utanıp sıkıldı ve sohbet zayıflamaya başladı. Ado lobiye geçmeyi teklif etti. Orada sessiz bir köşe buldular. Baron şampanya ısmarladı ve bir iki kadeh içtikten sonra çekingenlikleri kayboldu ve sohbet tehlikeli bir şekle büründü. Baron çok yakışıklı değildi. Genç görünüşü ve erkeksi duruşu, enerjisi, güneş yanığı yüzü, kısa kesilmiş saçları ve neşeli hali şüphe edilmez şekilde işine yarıyordu. Ve bunlar kadını etkileyen özellikler olmuştu. Kadın bu çekici arkadaşına bakarken daha rahattı ve onun bakışlarıyla karşılaşmaktan korkmuyordu. Birinin konuşması yavaş yavaş cesurlaştı. Kadın sanki bir elin ona dokunduğunu, bedenini arzulu bir şekilde okşadığını hissetti. Yüzüne kan hücum etti ve şakakları zonklamaya başladı. Baron kafasını geriye atıp, küçük bir oğlan gibi kıkırdatığında, sanki yaramazlık yapmış bir oğlan gibi güldüğünde, onunla ilgili tüm endişeleri yeniden gidermiş oldu. Bazen adamı arsızlığı yüzünden azarlaması gerektiğini düşünüyordu. Ama işveli bir kadın olduğu için adamın imalarının zevkini çıkardı ve onun bir sonraki hamlesini dört gözle beklemeye başladı. Tuzağa düşmüştü ve sonunda adamın peşinden gidecekti. Gözlerinde vaatler vardı, dudaklarından cesaret veren sözler dökülüyordu. Hatta adamın daha yakınına sokulmasına izin verdi ve onun nefesini çıplak omuzlarında hissetti. Kendini oyuna kaptıran herkes gibi onlar da zamanın nasıl geçtiğini unuttu ve holdeki saat gece yarısını vurduğunda kadın telaş ve korkuyla ayağa kalktı. O zaman Baron'ın ne kadar ileri gittiğinin farkına vardı. İlk defa ateşte oynamıyordu ama şimdiye kadar işlerin bu raddeye varmasına asla izin vermemişti. Korkuyla artık kendinde olmadığını, ayaklarının altında yerin kayıp gittiğini, her şeyin etrafında döndüğünü hissetti. Beyni şarabın etkisiyle o an yaşadığı endişeyle, ateşli sohbetle sarhoş olmuştu. Aceleyle, "İyi geceler, yarın görüşmek üzere." Kadın veda etmek ister gibi elini uzatmıştı ama birinin kadını kolayca göndermeye niyeti yoktu. Kadının elini nazik bir şekilde tuttu ve büyük bir saygıyla bir öpücük kondurdu. Ama kadının narin parmak uçlarını öpüp, sonra bileğine doğru dudaklarını iletirken, bu klasik nezaket davranışı gereğinden fazla gibi göründü. Adamın bıyığı elinin tersine sürtünürken kadın hafifçe ürperdi. Ve benliğine bir sıcaklık yayıldığını hissetti ama aynı zamanda hem büyüleyici hem de acı verici bir şeydi. Damarlarındaki kan hızla hareket ediyor, nabzı deli gibi atıyordu. Endişe, duygusuz endişe yüzünden kontrolünü kaybetmişti ama adamdan, onun elinden kurtulmak için elini sert bir şekilde geri çekti. "Ado, biraz daha kalın," diye yalvardı. Ama kadın çoktan yolu yaralamıştı bile. Telaş içinde sarsak adımlarla yürüyordu. Kadının bu beceriksizce yürüyüşü Baron'u çok memnun etmişti. Çünkü uyandırmayı istediği heyecanın, kadının bu zarafetsiz hareketlerine neden olduğu kesin ve net bir işaretti. Kadınsa peşine düşüp, kendini yakalayacak bu adamdan mümkün olduğunca hızlı bir şekilde kaçmayı istiyordu. Ancak adam onu takip etmediği için de bir yandan üzülüyordu. Yıllarca böylesi bir anın gerçekleşebileceği o günün gelmesini umut etmişti. Hep bir macera yaşamak istemişti. O kelimenin, maceranın, ima ettiği tehlikeli şeylere bayılıyordu. Sık sık böyle bir şeyin eşiğine kadar gelmiş ama sonra tam zamanında kendini çekmişti. Ancak ayaklarını yerden kesecek kadar büyük bir tutku yaşamayı da her zaman arzulamıştı. Sadece flört etmek ona önemsiz bir deneyim olarak gelmişti. Ama Sternfeld ilk elverişli fırsatının peşinden gitmeyecek kadar gururluydu. Zaferinin kesin olduğunu biliyordu. Bir kadının zihni alkolden dolayı bulanıkken,
korsanca bir saldırı düzenleyip ganimeti garantilemek için onun bu zayıflığından faydalanmasına gerek var mıydı? Hayır, adil oynamalıydı. Kadın kendisi tıpış tıpış ona gelecekti ve buna da kendi karar verecekti. Artık ondan kaçamazdı çünkü o tatlı esriklik kadının ruhuna çoktan girmişti. Kadın asansörden çıkınca küt küt çarpan kalbini sakinleştirmek için elini kalbine bastırdı. Derin bir iç çekti. Nedeni kısmen bir tehlikeden kıl payı kurtulduğu için duyduğu rahatlamadan, kısmen de tehlikenin onu ele geçirmesine izin vermediği için yaşadığı pişmanlıktandı. Başı dönüyordu. Başı eğik sarhoşlar gibi sallana sallana el yordamıyla koridorda ilerleyip kapısını buldu. Kapının soğuk koluna dokunup onu çevirince bir kez daha bir rahatlama duygusu kapladığı içini. En sonunda güvendeydi. Gizlice içeri girdi ve çocuğu uyandırmamak için kapıyı yavaşça kapattı. Sonra korkuyla olduğu yere büzüldü. Karanlıkta hareket eden o şey de neydi? Korkudan ödü kopmuştu. Daha diye bağırmak üzereyken uykulu bir ses, "Anne, sen misin? Ne diye hala uyumadın sen?" diye bağırdı kadın. Işığı yaktı ve sofaya doğru koştu. Edgar yastıkların arasında tortap olmuştu ama annesi ona doğru gelirken uyuşuk bir halde doğruldu. Kadının aklına ilk gelen şey oğlunun hasta olmasıydı ve yardım istemek için annesinin odasına sürünmüştü. Ama Edgar'ın sesinde uykulu bir sitem vardı sadece. "Geleceksin diye saatlerce bekledim ve sonra da uyumaya gittim." "Ne istiyorsun?" "Filleri dinlemek istiyorum." "Filler mi? Ne fili?" Ama kadın daha konuşurken oğluna verdiği sözü hatırladı. Zavallı masum yavrucak annesinin sözünde durup ona birinin maceralarını anlatacağına öyle güveniyordu ki gizlice annesinin odasına gelmişti ama annesi gelmemiş, onu hayal kırıklığına uğratmıştı ve oğlan uyuyakalmıştı. Hayır, tüm bunlar saçmalıktı. Abartılı bir şekilde aptalcaydı. Kadın öfkelendi. Derinlerde kendine kızdı, utanmıştı. Kendini suçlu hissediyordu. "Doğru yatağa seni kerata!" dedi kadın öfke dolu bir sesle. Edgar şaşkınlıkla annesine baktı. Annesini kızdıracak ne yapmıştı ki? Çocuğun şaşkınlığı kadının daha da öfkelenmesine neden oldu. "Sana odana git dedim. Git. Hemen." Kaba bir ses tonuyla. Tüm bu süre boyunca oğluna adaletsiz davrandığını hissediyordu. Edgar tek kelime etmeden süklüm püklüm odadan sıvıştı. Korkunç derecede yorgundu ve annesinin sözünü tutmadığını ve bilmediği bir sebepten onu kızdırdığını biliyordu. Uyku bulutları gözlerine çökmüştü ve isyan edecek hali yoktu. Bütün bedenine duyuları bitap düşmüştü. Ancak uyanık kalması gerekirken uyuyakaldığı için kendini suçlayacak kadar da zihni açıktı. "Aptal bir çocuk gibi uyudum," diye kendi kendine kızarken çoktan uyku diyarının yoluna tutmuştu biri. Dünden beri çocukluğu ona yanılmaz iğrenç görünüyordu. Çarpışma. Gece kötü uyuma sırası Sternfeld'deydi. Dinlenmek istemeyen biri için yarım kalmış bir aşk macerası hiç de uygun düşmüyordu. Huzursuz, düşsüz bir gece boyunca o anın avantajını kullanamadığı için pişman oldu. Ertesi sabah kahvaltıya indiğinde uykusuzluğun gölgeleri ve hoşnutsuzluğu hala zihnini bulandırıyordu. Bir süredir pusuda bekleyen oğlan aniden saldırdı. Kollarını arkadaşının boynuna doladı ve yine onu soru yağmuruna tuttu. Bu büyük arkadaşa sahip olmak ne kadar güzeldi ve bu hazineyi annesiyle paylaşmayı hiç istemiyordu. Annesi ona o harika hikayeyi de anlatma gereği görmemişti, sözünü tutmamıştı. Bizzat kahramanın kendisi o heyecan verici hikayeleri anlatabilirdi. Birinin keyfi yoktu. Çocuğun sürekli onu gözetlemesini çok rahatsız edici buluyordu. Soru yağmuru artık dayanılmaz hale gelmişti. Oğlanın ona duyduğu bu tutku dolu sevgi giderek bir yüke dönüşmüştü. 12 yaşında bir afacanın sürekli peşinde olması bıktırıcıydı. Birinin tek isteği kadının ateşi sönmeden onu kollarına almaktı. Çocuk sürekli ayak altında dolaşırken bu amacını nasıl gerçekleştirebiliyordu? Üzerine bir huzursuzluk çökmüştü. Edgar'ın içindeki bu duyguları uyandırmakta akıllılık etmiş miydi? Bu her yerde aynı anda bulunan ısrarcı çocuktan kurtulmak zor olacaktı. Yine de denemeye değerdi. Bayan Blumenthal'ın saat 10 gibi aşağı inmesini bekliyordu ve bu arada oğlanın kendisini sorularla kuşatmasına izin verdi. Sorular bir sel gibi üzerinden akıp geçiyordu ve çocuğu mutlu etmek için arada sırada bir iki kelime söylemesi yeterli oluyordu.
Saat 10 olmak üzereyken Barry'nin birden bir randevusu olduğunu hatırlamış gibi Edgar'a karşı otele bir koşu gidip, Barry'nin kuzeni olan Kont Grantham'in gelip gelmediğini sormasını rica etti. Bu görev için kendisine güven duyulmasının verdiği sevinçle Edgar yerinde duramıyordu. Arkadaşına yardım etmek ne harika bir şeydi. Görevini layığıyla yerine getirme hevesiyle diğer konukları rahatsız edip onları şaşırtarak telaşla aralarından koştu. Ne kadar zeki ve becerikli bir oğlak olduğunu göstermek istiyordu. Ve başkalarının öfkeli bakışları umurunda bile değildi. Kapı görevlisi ona Kont Grantham'ın henüz gelmediğini, hatta onun geleceğine dair ellerinde bir bilgi olmadığını söyledi. Edgar haberleri getirmek için kanatlanmıştı sanki ama lobi boştu, Barry'nin ortalarda yoktu. Arkadaşının kapısına vurunca da bir cevap alamadı. Holden yemek odasına, müzik odasından barat aldı. Gördüğü herkese Baron Van Stronfeld'i görüp görmediklerini sordu. Yeniden aşağı indi. Kapı görevlisi ona birkaç dakika önce annesiyle Barry'nin dışarı çıktığını söyledi. Çocuk şaşkınlıktan küçük dilini yuttu. Edgar büyük bir sabırla onların dönüşünü bekledi. O kadar masumdu ki aklına şüphelenmek bile gelmiyordu. Onların çok kısa süreliğine dışarı çıktıklarından emindi. Çünkü Baron kuzeninin gelip gelmediğini bilmek istiyordu. Saatler geçti ve dönmedikleri için çocuğun içindeki huzursuzluk giderek arttı. Bu çekici yabancının hayatına girdiği o sabahtan bu yana Edgar hep beklemede kalmıştı. Çocuk artık kırılgan bir mekanizmadır ve her tutku zihinlerinde bir mühür gibi iz bırakır. Edgar'ın göz kapakları seyirmeye başladı. Yüzü soldu. Saatlerce bekledi. Önce sabırla bekledi ama kısa bir süre sonra giderek daha da heyecanlandı. En sonunda gözyaşlarına boğuldu. Şu an bile içinde hiçbir şüphe kırıntısı yoktu. Yeni arkadaşına öyle gözü kapalı inanıyordu ki her şeyin bir yanlış anlaşılma olduğunu düşünüyordu. Aklına bir şüphe düştü. Mesajı yanlış anlamış olabilir miydi? En sonunda Baron ve annesi döndü ve sanki olağan dışı hiçbir şey olmamış gibi holde durup neşeyle konuşmaya devam ettiler. Oğlanın yokluğunun farkında değillermiş gibiydiler. Mesajının cevabının ne olduğunu sormadan Baron, "Seninle yolda karşılaşırız diye düşünmüştük Eddie." Kendisini boş yere aradıkları düşüncesiyle kafası iyice karışan oğlan, ana caddeden koşarak doğruca geri geldiğini söyleyerek itiraz etti. Hangi yoldan gitmişlerdi? Ama Bayan Blumenthal oğlunun sorularını kısa kesip, Tamam, çocuklar her şeye burnunu sokmamalıdır," dedi. Edgar öfkeden mosmor oldu. Annesi ikinci kezdir onu arkadaşlarının önünde küçük düşürüyordu. Neden bunu yapıyordu? Neden artık kendisini bir çocuk gibi hissetmediği halde annesi ona çocuk gibi davranıyordu? Annesi onun harika arkadaşını kıskanıyor olmalıydı ve Baron'ı kendisi kapmayı planlıyordu muhtemelen. Nasıl çirkin bir düşünce bu? Evet, kesinlikle öyleydi. Sternfeld'i yanlış tarafa kesinlikle annesi sürüklemiş olmalıydı. Annesinin hayalleri ne olursa olsun arkadaşından faydalanmasına asla izin vermeyecekti. Annesine gününü gösterecekti. Öğle yemeği boyunca sadece arkadaşıyla konuşmaya özen gösterdi. Annesine tek kelime dahi etmedi. Bu uygulaması zor bir plandı. En çok korktuğu şey başına geldi. İkisi de onun somurttuğunu fark etmemişti. Daha da kötüsü, dün onların tüm dikkati ve ilgisi onun üzerindeyken, bugün onun varlığının farkında bile değiller gibiydi. Sanki o orada yokmuş gibi başının üzerinden konuşuyor, şakalaşıyor ve gülüyorlardı. Yüzüne kan hücum etti. Boğazında bir yumru vardı sanki ve onu boğmak üzereydi. Kişiliği etrafından daha elverişli bir atmosfer yaratmak için zayıflığının tamamen farkında olmasına rağmen, annesi onun tek dostunu gözlerinin önünde çalarken o sessizce oturdu. Ayağa kalkıp masaya yumruğunu vurma cesaretini göstermek için her şeyi de verirdi. Sadece kendisinin de burada olduğunu fark etmelerini istiyordu. Ama böyle bir şey yapmaya cesaret edemezdi. Bıçağı ve çatalını bırakıp yemeği reddederek otururken halinden memnun olması gerekiyordu. Son yemek servis edilene kadar ağzına tek lokma koymadığının farkına varmadılar. Annesi ona hasta olup olmadığını sordu. Püf diye iç çekti. Her zaman sağlığımı düşünür zaten. Yoksa umurunda bile değil. Cevabı kısa ve özdü. Aç değilim dedi sadece ve annesi üzülmüş gibi görünmedi. Onu görmezden gelmeye hala devam ediyorlardı. Baron sanki onun varlığını hepten unutmuş gibiydi. Oğlan tek bir kelime bile konuşmamıştı. Edgar'ın gözleri yaşla dolmuş, yanıyordu ve çocukça bir hünerle, sanki su dökülmüş gibi peçeteyle yüzünü silmek zorunda kaldı.
Nihayet yemek bitmişti ve rahat bir iç çekerek sandalyesini geriye itti. Ve masadan apar topar kaçmaya hazırlandı. Edgar kapıya döndüğü sırada annesi arkadan, "Edgar, tatilde ödevini yapmazsan tüm bildiklerini unutacaksın. Keşke evde sessiz sedasız oturup da bir saat de olsa okula gitseydin," dedi. Annesi neden sürekli onu arkadaşının önünde küçük düşürüyor, hala onun bir çocuk olduğunu hatırlatıp duruyordu. Edgar yumruklarını sıktı ve topuklarının üzerinde dönüp yeniden çıkışa yöneldi. "Gücendin mi? Çok çabuk alınıyorsun oğlum," dedi annesi anlayışla gülümseyerek. Sonra Berin'a dönüp, "Arada sırada bir saat de olsa ders çalışmasını istemekle çok mu sert davranıyorum ona?" dedi. Berin'in cevabı Edgar'ın yüreğine çelik bir bıçak gibi saplandı. "Birkaç saat çalışmaktan kimseye zarar gelmez," dedi. Ondan kurtulmaya mı çalışıyorlardı? Ona karşı birlik boğmuşlardı. Edgar bir an onlardan nefret etti. "Babam buradayken ders çalışmama gerek olmadığını söyledi," dedi. "Babam iyileşip güçlenmemi söyledi." Çocuğun tehdit eden sözleri, yoksa bu babaya dair bir otoritenin temsili miydi? Düşmanları üzerinde gereken etkiyi göstermiş gibiydi. Annesi parmaklarını masaya vuruyor ve pencereden dışarı bakıyordu. Üçünün üzerine yoğun bir sessizlik çökmüştü. Uzun bir aradan sonra Berin zoraki bir gülümsemeyle, "Nasıl istersen et. Nutuk atmak benim görevim değil. Senin yaşlarındayken ben de haylazdım ve tüm sınavlarımdan çakmıştım," dedi. Ama Edgar'ın bu tür konuşmalara artık karnı toktu. Dostunun en derindeki düşüncelerine nüfuz etmek ister gibi Sternfeld'in gözlerine baktı. Neler oluyordu? Bir şeyler değişmişti. Eskisi gibi yakın değillerdi. Tarzan, çocuk gizemi ortaya çıkaramayacak kadar küçüktü. Kalbi küt küt atarken bakışlarını yere indirdi. Aklına bir şüphe düşmüştü. Ancak annesi araya girip, "Pekala Edgar," dedi. "Yarım saat uzan. Sonra hazırlan. Bizimle gezmeye geliyoruz." Yakıcı sır. Kiraladıkları körüklü atlı arabada üçü yol alırken, "Ne değişti ki acaba?" diye düşündü Edgar. "Neden bana eskisi gibi davranmıyorlar? Annem bakışlarımdan kaçınıyor. Neden acaba? Beni evlendirmek ister gibi Baron neden sürekli komik bir şeyleri anlatıyor? Ama eğlence istemiyorum. Bana bir erkek gibi davranmasını istiyorum. Sanki üzerinde başka bir maske var. Benimle dün ve önceki gün konuştukları gibi konuşmuyorlar. Annemin dudakları kıpkırmızı. Onları boyamış olmalı. Bunu asla yapmaz. Baron sanki keyfi yokmuş gibi yüzü asık. Ama yanlış anlaşılabilecek tek bir kelime ettiğimi hatırlamıyorum. Bunun sebebinin ne olduğunu bilmiyorum. Ayrıca birbirine de soğuk davranıyorlar. Sanki birbirinden utanmalarına neden olan bir oyun oynamış gibiydiler. Bir şey saklıyorlar. Eminim, eskisi gibi doğal konuşmuyorlar. Artık gülmüyorlar. Bilmemi istemedikleri bir sırları var. Ne olursa olsun bu sırrı öğreneceğim. Belki çoktan biliyorumdur. İnsanların sürekli benden saklamaya çalıştıkları şey olmalı. Tıpkı okumamın yasak olduğu dizli kitaplar gibi. Tıpkı operaya gittiğimizde bir adamla kadının birbirine sarılması gibi. Bir de babamla sıkı fıkı olan ve sonradan fark edilince evden gönderilen o Fransız dadı vardı. Tüm bu şeyler birbiriyle alakalı gibi ama neden? Keşke bilebilsem. Keşke bu sırrın anahtarına ulaşabilsem. O zaman artık bir çocuk olmam ve ilginç şeyler benden saklanmaz. Şimdi ya da hiç durumu bu. Sırlarını onlardan koparıp öğreneceğim. Kaşlarını çattı. Bu genç görünüşüne tuhaf bir ifade kazandırmıştı. Gözlerinin önünden geçip giden muhteşem manzaranın farkında bile değildi. Çünkü tüm benliği bu gizemi nasıl ortaya çıkaracağıyla ilgiliydi. Ancak manzara gerçekten büyüleyiciydi. Dağların etrafını baharda açmış yemyeşil yapraklarıyla zümrüt yeşili ağaçlar sarmıştı. Vadiler altın güneş ışığıyla yanar döner sis demetleriyle beneklenmişti. Edgar karşısında oturan annesinin ve Baron'ın arabanın rahat koltuğunda tembel tembel oturduklarını görebiliyordu. Sanki gözlerinden ve kalplerinden bu sırrı ortaya çıkarabilirmiş gibi tüm bakışlarını onların üzerine odaklamıştı. Hiçbir şey zekayı tutku yüklü bir şüpheden daha fazla keskinleştiremez. Hiçbir şey bir çocuğun aklını zamanından önce ne avladığını bilmeden doğru iz üzerinde giden birinin duygularından daha çok olgunlaştıramaz. Bir Meltem'in yerle bir edebileceği zayıf bir duvarla ayrılmış olan, büyüklerin o gerçek dünya dedikleri şeyden çocuklar genelde ayrıdır.
Edgar daha önce olmadığı kadar çok bu sırrı keşfetmeye yakın olduğuna inanıyordu. Çözüm sanki hemen elinin altındaydı. Keşfetmeye yaklaştıkça heyecanlanıyordu ve durumun ciddiyeti ona yaşamın ötesinde bir ağırbaşlılık veriyordu. Bilinçsiz bir şekilde çocukluğunun sınırlarına ulaşmış olduğunun farkındaydı. Rahat bir şekilde arkalarına yaslanmış olan kadın ve Baron, bunun Edgar'dan kaynaklandığının farkında olmadan havadaki o gerilimi hissetmişlerdi. Deniş araba birden 3 yolcu için küçülmüş, onları almaz olmuştu. Çocuğun kara gözlerindeki sorgulayan bakışlar arabadaki diğer 2 yolcuyu rahatsız etmişti. Çok nadir konuşuyorlar, neredeyse hiç birbirine bakmıyorlardı. Öğle yemeğindeki o neşeli, kaygısız ses tonuna dönemiyorlardı. Sohbet konusu ne olursa olsun bir süre sonra konuşmalar sönüp cansızlaşıyordu. Kadın çocuğun sessizliğinden birinden daha fazla etkilenmişti. Edgar'ın somurtkanlığından telaşlanmış, oğlunun yüzünde de kocasının keyifsiz olduğunda yüzüne takındığı o aynı ekşi ifadeyi görünce tiksintiyle irkildi. Edgar daha önce babasına hiçbir benzerlik göstermemişti. Özellikle böylesi bir anda kocasını hatırlattığı için tiksinmişti. Ufacık bir yerde tortop olmuş bir halde oturan çocuk bir hayalete benziyordu. Kadının yaptıklarını ayıplayan bir bekçi gibiydi. Vicdan azabı çekti. Aniden Edgar başını kaldırdı ve annesinin gözlerinin içine baktı. Anne ve oğul aynı anda gözlerini kıstı. Hayatlarında ilk defa birbirlerini seyrettiler. Bunu fark edince ikisinin de yüreği acıyla sıkıştı. Şimdiye kadar gözü kapalı birbirine güvenmişlerdi. Şimdi ise aralarında bir kuşku ve güvensizlik uçurumu oluşmuştu. Gizli bir nefret aralarına girmişti. Öyle yeni bir histi ki ne varlığını kabul edebiliyor ne de inkar edebiliyorlardı. Araba otelin önüne gelince üçü de gerçekten büyük bir oh çekti. Gezinti baştan sonra tam bir felaketti ama hiçbiri bunu diyecek kadar açık sözlü değildi. Arabadan ilk katlayan Edgar oldu. Başının ağrıdığını söyleyen Bayan Blumenthal doğruca odasına gitti. Çocuk ve Ado yalnız kaldı. Sürücüye parasını ödedikten sonra Baron Van Sternfeld lobiye yöneldi. Edgar'ın yanından geçerken çocuğun orada olduğunun farkına bile varmadı. Küçük dostunu unutmuştu ve onun için arabada oturan sürücü ya da arabaya koşulmuş atlardan daha fazla bir önem ifade etmiyormuş gibi zavallı çocuğun yanından geçip gitti. O sevgili ve zarif adam yanından geçerken Edgar'ın içinde bir şeyler kırılıp döküldü. Muhteşem arkadaşının ona bakmadan ya da tek kelime etmeden geçmesi yüreğini ümitsizlikle doldurdu. Bu hoşnutsuzluğa neden olan ne yapmış olabilirdi ki? Bu yeni kazandığı ciddiyet duygusu narin omuzlarından aşağı kayıp düştü. Küçük ve çaresiz bir oğlandı. Dün ve daha önceki yıllarda olduğu gibi çocuksu ve olgunlaşmamıştı davranışları. Tereddütlü adımlarla birinin arkasından yürüdü, onu takip etti. Dönem kapının önüne geldiğinde ona yetişti ve kekeleyerek Ne yaptım ben? Neden artık yüzüme bakmıyorsunuz? Annem de bakmıyor. Neden annemle siz sürekli benden kurtulmaya çalışıyorsunuz? Ben size rahatsızlık mı veriyorum? Yaramazlık mı yapıyorum?" dedi. Ado çocuğun ses tonundan endişelendi. Tuhaf bir şekilde onu rahatsız etti ve içi acıdı. "Edi, seni ahmak. Sakın endişelenme. Bugün keyfim yok o kadar. Hiçbir şey yapmadın sen. Sen neşeli, küçük bir dostsun ve ben seni çok seviyorum." Oğlanın saçlarını şefkatle okşadı ama aynı zamanda şu an gözyaşlarıyla dolu o kocaman imalı bakışlara sahip gözlerden bakışlarını kaçırdı. Oynadığı oyun önemsiz ve değersiz göründü o an. Bir çocuğun masum sevgisini suistimal ettiği için kendinden utandı. Yaptığı şey çok kötüydü. "Git hadi Edi. Bu akşam eskisi gibi görüşeceğiz ve bu yanlış anlaşılma unutulacak. Annemin beni erkenden yatağa göndermesine izin vermeyeceksiniz değil mi? Söz mü?" "Söz Edi. Güven bana. Ama şimdi odana gitsen iyi edersin. Birazdan akşam yemeği verilecek ve yıkanıp kıyafetlerimizi değiştirmemiz gerek." Edgar'ın içi rahatlamıştı. Yukarı çıkarken çok mutluydu. Ama az sonra yüreğine yine şüphe düştü. Dünden beri büyümüştü ve yabancı bir konuk zihninin bir köşesini ele geçirmişti. Güvensizlik. Bekledi. Bu nihai test olacaktı. Üçü küçük yemek masasına oturdu. Saat 9 olurdu ama annesi onu yatağa göndermedi. Edgar huzursuz hissetti. Annesi neden özellikle bugün onun bu saate kadar oturmasına izin veriyordu? Berin ona ihanet mi etmişti? Arkadaşının peşinden koşup ona bu konuda yalvardığı için şu an pişmanlık duyuyordu. Saat 10'da annesi kalktı ve Berin'e veda etti.
Barron'ın kadının erkenden ayrılmasını hiçbir surette şaşırmaması ve önceki gibi kadının daha fazla kalması için hiçbir çaba göstermemesi tuhaftı. Çocuk az kalsın heyecandan boğulacaktı. "Şimdi test başlıyor," diye düşündü Edgar. Hiçbir şey fark etmemiş gibi ayağa kalktı ve uysal bir şekilde annesinin peşinden gitti. Kapıya varınca aniden başını kaldırdı ve annesinin hareketlerini yakaladı. Barron'a gülümsüyordu. Gizemli bir gülüştü. Her iki tarafın anlattığı bir gülümsemeydi. Yemekten erken kalkmasının nedeni demek ki buydu. Barron çocuğu aldatmıştı. Tatlı sözlerle itaat etmesi için kandırmıştı. Böylece annesiyle Barron rahatsız edilmeden görüşebileceklerdi. "Aşağılık adam," diye mırıldandı Edgar. Annesi, "Ne dedin sen?" dedi. "Hiçbir şey," dedi dişlerinin arasından. İçinde bir sır taşıyordu. "Adı ne mi?" Nefret. İkisine karşı duyduğu sınırsız bir nefret. Sessizlik. Edgar'ın artık içi rahattı. Yüreği tek bir duyguyla atıyordu. Nefret, açlık bir düşmanlık. Artık içinde ikilem yoktu. Zihni berraktı. Varlığının onlar için sıkıntı olduğunu öğrendiğinden beridir, onlara sülük gibi yapışmaktan büyük bir zevk alıyordu. Onları hayattan bezdirmek için elinden geleni yapıyor, tüm enerjisini buna harcıyordu. Çocuğun pençelerini ilk Barron hissetti. Ertesi sabah Sternfeld lobiden geçerken sıcak bir şekilde "Günaydın Eddie," dediğinde başını kaldırmadan soğuk, zor duyulan bir sesle "Günaydın," dedi. "Annen aşağı indi mi?" Edgar gazeteden başını kaldırmadı. "Bilmiyorum," dedi kayıtsızlıkla. Barron şaşırdı. "Ne demek oluyordu bu?" "Kötü bir gece mi geçirdin Eddie?" diye sordu şaka. "Kötü bir gün mü geçirdin Eddie?" diye sordu şaka yapar gibi. "Hayır," dedi çocuk kısaca ve başını gazeteye daha da çok gömdü. Advo omuzunu silkip yoluna giderken, "Aptal sıpa," diye mırıldandı. Savaş ilan edilmişti. Edgar annesine abartılı bir nezaketle tavlanıyordu. Sağlığı için iyi olacağı önerilen tenis, nazik bir şekilde kenara itilmişti. Yüzündeki sabit ve oldukça acı gülümseme artık onun bu tür saçmalıklarla kandırılamayacağını gösteriyordu. Sözde samimi bir şekilde, "Barron ve seninle yürüyüş yapmayı tercih ederim anneciğim," dedi. Annesiyle konuşurken yüzüne baktı ve annesinin utandığını fark etti. Kadın en sonunda, "Beni burada bekle," dedi ve kahvaltı servis edilen yemek salonuna geçti. Edgar bekledi ama bekledikçe içindeki güvensizlik daha da büyüdü. En sonunda dışarı çıkmaya karar verdi. Ön kapıyla birlikte diğer tüm çıkışları kontrol edebileceğini de düşünüyordu. İçgüdüleri ona düşmanlarının yeniden ihanet edeceğini söylüyordu ve uyuklarken yakalanmak istemiyordu. Kızılderililer hakkında okuduğu kitap ona nasıl saklanacağını öğretmişti. Ve bir oton yığınının arkasına saklandı. Yarım saat sonra annesi elinde koca bir demet kırmızı gülle ve hemen dibinde hain Barron'la görününce kendi kendine kıkırdadı Edgar. İkisi de keyifli görünüyordu. Edgar'ın yokluğunda eğleniyorlardı ve oğlanın sürekli onları izlediğinin farkında olmadıkları için sırlarını açığa çıkarabilirdi. Genç casusun harekete geçme zamanı gelmişti. Sanki onları görmemiş gibi otele giden patikada miskin miskin geziniyorlar, çalılar ve kuşlarla ilgileniyormuş gibi yapıyordu. Onlarla karşılaştığında kendilerine çekidüzen verecek kadar yeterli zaman vermişti. Çocuk kasıtlı olarak onlara yaklaşmaya başladı ve birkaç metre kala alay eden gözlerle onlara baktı. Kendini ilk toparlayan Bayan Blumenthal oldu. "Aa, demek buradasın Edgar. Her yerde seni arıyorduk." Yalan annesinin ağzından kolayca dökülürken, "Palavra," diye düşündü. Ama kendine hakim oldu ve nefretini gizlemeyi başardı. Ne yapacaklarını bilmeden birbirlerine bakarak öylece durdular. Kadın güzelim güllerden birinin kafasını sinirli bir şekilde koparırken, "O zaman yürüyüşe çıkalım," dedi. Hassas burun delikleri titriyordu ve Edgar annesinin öfkelendiğini anlamıştı. Oğlan kıpırdamadı. Mavi gökyüzüne doğru başını kaldırmış uzaklara bakıyordu. En sonunda diğer ikisi patikada yürümeye devam ettiler ve oğlan da peşlerine düştü. Barron bir kez daha denedi. "Bu öğleden sonra tenis turnuvası var. Eddie, oraya gitmek ister misin?" Oğlan muhatabına saklamadığı bir tiksintiyle baktı ve cevap vermeye bile tenezzül etmedi. Sanki ıslık çalacakmış gibi dudaklarını büzdü. Varlığı diğer ikisinin omuzlarında bir yük olmaya başlamıştı. Sanki bekçilerinin gözetiminde yürüyen mahkumlar gibiydiler.
Çocuk ne bir şey söylüyor ne de yapıyordu ve yine de varlığı her geçen dakika giderek daha da boğucu oluyordu. Edgar onların yürüyüşlerinden, onun gönlünü alma çabasından tiksiniyordu. Gözleri yaş içindeydi ama ağlamıyordu. Dudaklarını sarkıtmış ve yüzü asıktı. Aneten annesi onun bu haline daha fazla dayanamadı ve Edgar'a önden gitmesini söyledi. Peşimden böyle köpek gibi beni takip etmene dayanamıyorum. Sinirlerimi ayağa kaldırıyorsun. Oğlan boyun eğip öne geçti ama 2 dakikada bir arkasına bakıp peşinden gidip gelmediklerini kontrol ediyor ve eğer geride kalmışlarsa ona yetişmeleri için bekliyordu. Oğlanın inatçı sessizliği diğer ikisinin bu geziden almayı umdukları tüm zevki zehirliyordu ve oğlanın düşmanca bakan gözleri yaflarını ağızlarına tıkıyordu. Baron Adolf von Sternfeld kur yapmaya cesaret edemiyordu ve sinir bozucu ve iğrenç oğlanın gözetimi altında giderek kendinden, kadının ellerinden kayarak uzaklaştığını hissettiği için öfkeden kuduruyordu. Ne zaman konuşmaya başlasalar sözcükler dudaklarında donup kalıyordu. Nihayetinde üçlü, sessizlik içinde ormanda amaçsızca gezindiler. Bu sırada ağaçları başlarının üzerinde hışırtıyor, ayak sesleri havada yankılanıyordu. Oğlan başarılı bir şekilde diğer ikisinin sohbet etmesine engel olmuştu. Her birinin içine kötü bir his, kötü bir ruh hali hakim olmuştu. Ama çocuk buna hazırlıklıydı ve savunma duvarını örmüştü. Diğer ikisi ondan nefret etse de onların gazabından burnu bile kanamadan sağ salim ayakta kalmış olmaktan dolayı sevinçten ağlamak üzereydi. Birini böyle morali bozulmuş, kendisine öyle davranıldığı için gücenmiş halde görmek onu mutlu etmişti. Edgar, Barry'nin sıkılı dişlerinin altından ne tür küfürler savurduğunu tahmin edebiliyor, annesinin sinirlerinin bozulduğunu biliyor, ondan kurtulmak için dişlerini tırnaklarına takacaklarını ve ne yapıp edip onu bir şekilde başlarından savurmaya çalışacaklarını biliyordu. Ama çok nazik davrandığı ve önlerinden sessiz, sakin bir şekilde yürüdüğü için kendisine kötü davranmalarına izin vermiyordu. Nefreti bu eziyet saatleriyle daha da güçleniyordu ve avantajından zerre vazgeçmeye niyeti yoktu. Bayan Blumenthal en sonunda öfkeli bir halde, "Geri dönelim," dedi. Bu gerilim devam ederse çığlık atacağını hissediyordu. "Kötü olduk bu," dedi oğlu uysallıkla. Oysa ne kadar güzel bir hava var dışarıda. Oğulların kendileriyle alay ettiğinin farkındaydılar. Ama hiçbiri çocuğu azarlamaya cesaret edemiyordu. Çünkü çocuk dışarıda tamamen uysaldı. Hiçbir yaramazlık yapmamıştı. 2 gün içinde çocuk yaşından büyük davranışlar göstermeye başlamıştı. O yumuşak yüzünden hiçbir şey okunmuyordu. Güçlü, hiç tartışmadan otele geri döndü. Odalarında yalnız kalınca anne ve oğlu yüzlerindeki o nazik maskeyi indirdi. Kadın şemsiyesini bir tarafa fırlattı ve eldivenlerini öfkeyle çıkardı. Bu şekilde Edgar'a her an patlamak üzere olduğunu ve bunun için bir neden aradığını göstermişti. Oğlan hiçbir şey öfkesini göstermesinden daha iyi olamaz diye düşündü. Kadını daha öfkelendirmek için odada boş boş dolanmaya başladı. Annesi bir ileri bir kere odada burnundan soluyarak yürüdü, oturdu. Parmaklarını masaya vurdu, yeniden ayağa fırladı. "Saçlarının buharı da ne? Arap saçına dönmüş," diye azarladı. "Ellerin de çok pis. Git hemen yıka. Bu halde etrafta dolaşmak çok iğrenç. Hem de senin yaşında bir çocuk için. Öyle değil mi?" Edgar banyoya giderken pis pis sırıttı. "Burada olmama dayanamıyor," diye düşündü kötü kötü. Kendisinden korktuklarını biliyordu ve üçü bir arada olmak zorunda kaldıklarında onun rahatsız edici bakışlarından çekindiklerinin farkındaydı. Onlar rahatsız oldukça oğlan daha çok mutlu oluyordu. Onun taktiklerine karşı savunmasızlardı. Hala avını yakalayacağına inanan Sternfeld'de artık öfkeliydi ve ilk uygun fırsatta çocuğa bu yaptıklarını ödetmeye karar verdi. Bayan Blumenthal ise kontrolünü kaybediyordu. Edgar'ı azarlamak ve her şekilde onda bir kusur bulmak onu bir nebze olsun sakinleştiriyordu. "Kaşığınla oynama," diyordu masada. "Nerede terbiyen senin? Büyüklerle yemek yemeye hala uygun değilsin." Oğlan sırıtıyor ve başını hafifçe bir yana eğerken sırıtmaya devam ediyordu. Bu azarların arkasında yatan nedeni çok iyi biliyordu ve onları kışkırttığı için kendiyle gurur duyuyordu. Hastasını muayene eden bir doktor kadar sakin ve kendine hakim bir ifade vardı yüzünde. Gençleri disipline etmek için nefret kadar iyi bir öğretmen yoktur. 1-2 gün önce Edgar bu tür olaylarda olay çıkarmaya çalışıyordu. Şimdi ise sessiz duruyordu ve diğer ikisi onun sessizliği altında boğulurken o sessizliğini korumaya devam ediyordu. Yemek bitti. Bayan Blumenthal ayağa kalktı ve dünyadaki en doğal şeymiş gibi Edgar annesinin peşinden gitmeye hazırlandı. Sineklerin deli ettiği bir atın rahatsız bakışlarıyla kadın ona döndü ve sert bir sesle
2-3 yaşında bir bebekmiş gibi neden yapışıyorsun bana? Sürekli etrafımda olmanı istemiyorum. Anladın mı? Çocuklar sürekli büyükleriyle birlikte olmamalılar. Git de biraz kendi başına eğle. Okur musun yoksa canının istediği başka bir şey mi yaparsın bilmiyorum. Ama Allah aşkına beni biraz rahat bırak. Senden, senin aptal ve sıkıcı işlerinden yoruldum artık, dedi. En sonunda annesinin açık yüreklilikle konuşmasını sağlamıştı. Edgar sırıtmaya devam etti. Oysa Baron ve annesi öfkeden kuduruyordu. Kadın arkasına döndü, duygularını belli ettiği için kendine kızmıştı. O sırada Edgar kendini beğenmiş bir ifadeyle, "Babam tek başıma dolaşmamı istemiyor. Babama dikkatli olacağıma ve senin yanından ayrılmayacağıma söz verdim," dedi. Baba sözcüğü diğer ikisinin üzerinde felç eden bir etki bırakmış gibiydi ve bu yüzden Edgar bastıra bastıra babasından bahsettiği için daha çok hoşnut oldu. Babasının da bu yakıcı sırda bir yeri olduğunu, uzaktan da olsa güçlü bir etki yaratmış olduğunu hissetti. Öteki türlü onun adını söylediğinde canları bu kadar sıkılmış görünmezlerdi. Cevap vermeye tenezzül etmeden kadın yemek salonundan çıktı. Baron da peşinden. Oğlan da peşlerinden gitti. Ama aşağılık biri gibi ezik bir şekilde değil, bir gardiyan havasında, sert ve amansız bir tavırla arkalarından yürüdü. Hayalinde onları birbirlerine zincirlediğini düşledi. Zincirlerin şakırtılarını bile duyabiliyordu ve bu yok edilemez bir zincirdi. Nefret, çocuğun gücünü çelik gibi sertleştiriyordu. Sahip oldukları bu yasak sır nedeniyle o masum oğlandan çok daha savunmasızlardı. Yalancılar. Zaman az kalmıştı. Baron'ın tatilinin bitmesine birkaç gün vardı ve bu günleri dolu dolu geçirmek istiyordu. İnatçı ve azimli bir çocuk da açık bir savaş yaşayacağını hiç düşünmemişti. Bu ikilemden tek çıkış yolu kaçmaktı. Hiç şüphesiz alçak, rezil bir teslim oluştu bu ama oğlunun forma gözetiminden birkaç saatliğine kaçmak istiyorsa başka bir seçenek var mıydı? Bayan Blumenthal, cana yakın bir sesle oğluna, "Postaneye bir koşu gidip bu mektubu gönder canım," dedi. Baron dışarıda bir arabayla pazarlık yaparken anne ve oğul içerideydiler. Edgar mektubu dikkatli bir şekilde aldı. Yüreğinde bir şüphe vardı. Başka bir tuzak olabilir miydi? Annesi bu tür işler için genelde kapıcıyı gönderirdi. Oğlan tereddüt etti ve sonra sordu. "Beni bekleyeceksiniz değil mi? Sizi nerede bulurum?" "Burada." "Söz mü?" "Söz." "Bensiz gitmeyeceğinize söz ver." Bu yalvarmadan çok bir emre benziyordu. Annesine emirler verdiğini hayal etti. Aralarındaki ilişki dünden beri kesinlikle gözle görülür şekilde değişmişti. Elindeki mektupla koşturdu ve Ado döner kapıdan içeri girerken onunla çarpıştı. Tanıştıklarından beri ilk defa oğlan inisiyatif kullandı ve Baron'la konuştu. "Postaneye gidiyorum. Göz açıp kapayıncaya kadar dönerim. Annem beni bekleyecek. Ben dönmeden lütfen yola çıkmayın." "Elbette," diye mırıldandı Stormfeld dişlerinin arasından. Edgar postaneye ulaştı. Burada epey bir süre sırada beklemek zorunda kaldı. Sonra önündeki adam bir sürü soru sordu. En sonunda sıra ona geldi. Hemen işini halletti ve elindeki mektubu gönderdiğine dair makbuzla koşarak otele döndü. Nefes nefese ön kapıya ulaştığında annesi ve Baron'ın arabayla uzaklaşmak üzere olduklarını gördü. Öfkeden patlamak üzereydi. Uzaklaşan arabanın arkasından taş atmak geldi içinden. Onu atlatmışlardı. Ne kadar da kötüydüler. Nasıl da iğrenç bir yalandı bu. Annesinin arada sırada beyaz yalanlar söylediğini biliyordu. Ama sözünü tutmaması, işte bu çok fazlaydı. Annesine olan güveni yerle bir olmuştu. Hayat bir gizeme dönüşmüştü. Sözler ve kelimeler artık sabun köpüğü gibiydi. En ufacık rüzgarda yok oluyorlardı. Edgar bunun korkunç bir sır olduğunu düşündü. Çünkü bir çocuğun güvenini yıkmışlardı. Yalan söylemiş ve suçlular gibi gizlice kaçmışlardı. Kitaplarda servet, güç ya da iktidar elde etmek için başkalarını kandıran insanlara dair şeyler okumuştu. Ama bu ikisi neyin peşinde olabilirdi? Neden ondan kurtulmak istiyorlardı? Bu yalan örtüsünün arkasına ne gizlemeye çalışıyorlardı? Ne kadar düşünürse düşünsün Edgar'ın aklına hiçbir şey gelmedi. İşte o zaman eğer bu gizemi çözerse "Açıl susam açıl," diyecek ve çocukluğundan yetişkin adamların dünyasına adım atacağını hissetti. Onlara duyduğu öfke onun net bir şekilde düşünmesini imkansız kılıyordu. Öteki türlü ortalık karanlık ve sessiz orman onun bu kafa karışıklığına belki bir cevap verebilirdi. Ormanın serin gölgelerinde bir sığınak aradı. Kendini salıverdi ve gözyaşlarının akıp gitmesine izin verdi.
Yalancılar, hainler, reziller. Eğer ağlamasaydı kederden boğulacağını hissetmişti. Son birkaç günün tüm öfkesi, sabırsızlığı, merakı, çaresizliği, ihaneti, kapakları açılmış barajdan püsküren sular gibiydi ve aradığı rahatlamayı gözyaşlarında buldu. Uzun zamandır hayatının temel taşı olan güven, sevgi, itimat ve saygı bu selle birlikte hayatından çıkıp gitmişti. Otele yeniden girdiğinde oğlan tamamen değişmişti. Kendine hakim ve amaç doluydu. İlk önce kendi odasına gitti ve elini yüzünü yıkadı. Daha sonra iki düşmanıyla karşılaşmak için kendini hazırladı. Her anlamda hazırlandı ve dönüşlerini büyük bir sabırsızlıkla beklemeye başladı. Kaçaklar arabadan indiğinde lobi konuklarla doluydu. İki adam satranç oynuyor ve bir grup kadın sohbet ediyordu. Bazıları gazete, bazıları da dergi okuyordu. Diken üstündeki yüzü solgun çocuk bu büyüklerin arasında bir koltukta oturuyordu. Annesi ve Barry'nin onunla hemen karşılaşmayı beklemediği için canları sıkıldı ve tam bahane üretmek üzereyken Edgar onların sözünü kesti. "Bayım, sizinle konuşmak istediğim birkaç şey var." Barry apışıp kalmıştı. Kendini tuzağa düşmüş gibi hissediyordu. Tabii," diye geveledi. "Ama sonra, biraz sonra." Ama Edgar yüksek perdeden bir sesle karşı çıktı. Böylece herkes onun söylediklerini duydu. "Hayır, sizinle şimdi konuşmak istiyorum. Bir şerefsiz gibi davrandınız. Bana yalan söylediniz. Annemin postaneden gelene kadar beni beklemeye söz verdiğini biliyordunuz. Ama..." Annesi ona doğru atılıp "Edgar!" diye bağırdı. Tüm gözler bu üçlüye çevrilmişti ve zamanın geldiğini hisseden oğlan konuşmaya devam etti. "Herkes duyabilsin diye bir kez daha söylüyorum. Yalan söylediniz. İkiniz de ve bu çok kötü bir şey. İkiniz de şerefsizsiniz." Baron Adolf von Stauffeld, konukların bakışları altında bembeyaz kesildi. Bayan Blumenthal oğlunu kolundan tutup öfkeli bir sesle "Hemen odana çık, yoksa herkesin önünde sana tokadı patlatacağım." Edgar sesini kesti. Heyecanı her şeyi mahvettiği için üzüldü. Kendine sinirlendi. Çünkü Baron'a meydan okurken her zamankinden daha sakin kalmak istemişti ama öfkesi ona hakim olmuş, istediğini başaramamıştı. Nefretini göstermekten kaçınarak odasına gitmek için asansörü beklemeye başladı. Şaşkın ve meraklı bakışlar yüzünden utanan annesi ve "Lütfen onun bu terbiyesizliğini affedin. Çok ama çok üzgünüm. Hem o daha bir çocuk," diye kekeledi. Skandaldan yata adının geçtiği herhangi bir dedikodudan nefret ederdi ve eğer bundan yakayı sıyıramazsa, bu durum için çok daha farklı bir taktik uygulaması gerekeceğini biliyordu. Yüzündeki ifadeyi değiştirmeden acele bir şekilde odasına gitmemek için dikkatli davrandı ve kendisi için bir mektup olup olmadığını sordu. Sonra sakin ve kendinden emin bir şekilde asansöre doğru yürüdü ve odasına çıktı. Ancak odasına çekildikten sonra arkasından kıkırdadıklarının ve kötü niyetli fısıldaşmaların olduğundan emindi. Ciddi bir durumla karşı karşıyaydı ve bu onu endişelendirdi. İhmalkar davranmıştı ve oğluyla yüzleşmekten çekiniyordu. Bu yüzden odasına giderken oyalandı. Edgar dünden beridir değişmişti. Bu onu felç eden bir değişimdi. Oğluyla uğraşırken korkudan ona nazik davranması gerektiğini düşündü. Eğer mesele açılırsa Edgar'ın daha güçlü olduğunun ortaya çıkacağını biliyordu. Kapıyı yavaşça açtığında oğlanın odada oturduğunu gördü. Oğlan kafasını kaldırıp ona baktığında gözlerinde korkudan hiçbir işaret yoktu. Hatta şüphe bile yoktu. Tamamen kendinden emin görünüyordu. En anaç tavrını takınıp oğluna, "Edgar, bunu yaparken ne düşünüyordun? Beni utandırdın. Bir çocuğun bir yetişkine böylesi öfke ve şiddet dolu davranması son derece yakışıksız. Birinden özür dileyeceksin," dedi. Oğlan dışarıdaki ağaçlara bakarken, "Hayır," dedi kayıtsızlıkla. Kadın şaşırdı. İçinde bir şüphe uyandı. Yine de cesaretini kaybetmeden konuşmaya devam etti. "Neler oluyor Edgar? Öyle değiştin ki artık seni tanıyamıyorum. Önceden öyle hassas ve terbiyeli bir çocuktun ki seninle birlikte olmaktan keyif alırdım. Şimdi ise aniden sanki içine şeytan kaçmış gibi davranıyorsun. Birine olan düşmanlığının nedeni ne? Onu çok seviyorsun sanıyordum ve o sana karşı her zaman çok nazik.
Evet ama bu seninle tanışmadan önceydi. Kadın rahatsız olmuştu. Saçmalık, dedi. Aklında ne var senin? O bir yalancı ve şerefsiz. Yaptığı her şey önceden planlanmış. O vahşi bir hayvan. Seninle tanışmak istiyordu ve bunun en kolay yolu da bana nazik davranmak ve bir köpek verebileceğini söyleyerek beni kandırmasıydı. Sana ne vaat ettiğini bilmiyorum. Öteki türlü sana neden bu kadar yakın davransın ki? Ama senden bir şey almak istediğinden eminim anneciğim. O bir pislik, bir yalancı. Onun ne tür bir hayvan olduğunu görmen için sadece bakman yeter. Ondan nefret ediyorum. Evet, ondan yalanları yüzünden, şerefsizliği yüzünden nefret ediyorum. Edgar, böyle konuşmamalısın, diye itiraz etti annesi ama içinden çocuğunun haklı olduğunu biliyordu. Onun bir şerefsiz olduğunu biliyorum ve beni aksine inandıramazsın. Sen de görmüyor musun? Benden korkuyor. Neden korksun ki? Gerçek amacını benden saklamaya çalışıyor. Neden? Çünkü neyin peşinde olduğunu bildiğimi biliyor. Onun bir şerefsiz olduğunu bildiğimi biliyor. Böyle şeyler söylemen doğru değil. Hiç doğru değil. Beyni boşalmış gibiydi ve ağzından sadece doğru değil kelimeleri çıkıyordu. Paniklemeye başladı ama birine mi yoksa oğluna mı inanması gerektiğini bilmiyordu. Çok zor bir karardı. Edgar annesinin etkilendiğinin farkındaydı. Annesinin yanına sokulup nefretini paylaşmak için kendine bir yoldaş olmasını istiyordu. Annesinin yanına gitti, ona sarıldı ve yumuşak bir sesle "Anneciğim, o adamın bir pislik olduğunu görmüyor musun? Seni değiştirdi, bana düşman etti. Çünkü seni sadece kendine istiyor. Seni kandırmak istiyor. Sana ne söz verdiyse onu vermeyecek anne. Bundan eminim. Ona güvenme anneciğim. Beni kandırdı, seni de kandıracak. O bir yalancı. Kimse ona güvenmemeli, dedi. Çocuğunun sesi son sözlerini söylerken düştü. Kadın kendi kendine konuşuyormuş gibi hissetti. Oğlunun doğruyu söyleyeceğini bildiği için kendinden utanıyordu. Sükunetini yeniden kazandı. Pek çok yetişkinin yaptığı gibi yüksek perdeden konuştu. Çocuklar bu tür meseleleri kavrayacak kadar akıllı değildir. Anlayamazlar. Bu seni ilgilendiren bir şey değil. Tek yapman gereken küçük bir beyefendi gibi davranmak. Edgar'ın yüzündeki yumuşaklık kayboldu. Kendini toparladı. Pekala, seni uyardığımı söyleyemezsin. Demek özür dilemeyeceksin. Evet, kesinlikle dilemeyeceğim. Karşı karşıya durdular ve kadın otoritesinin tehlikede olduğunu hissetti. Nasıl istersen Edgar. Yemeğini odanda yiyeceksin. Tek başına yiyeceksin ve özür dilemediğin sürece masamıza oturmana izin vermeyeceğim. Sana edepli davranmayı öğreteceğim. Ben izin vermedikçe bu odadan çıkmayacaksın. Anlaşıldı mı? Edgar sırıttı. Bu alaycı gülümseme kişiliğinin bir parçası haline gelmişti. Ama o vahşi hayvana karşı annesine uyarmış olduğu için canı sıkılmıştı. Bu arada oğluna bakmadan kapıyı arkasından güm diye kapattı. Oğlanın öfke dolu bakışlarından korkmuştu. Anlaşılmaz bir çocuk olmuştu, çok şey biliyordu. Hem de bilmesi ve duyması gerekenden çok daha fazlasını. Oğlu vicdanının somutlaşmış bir haliydi, bir sitem ve bir uyarıydı. Edgar onun için her zaman bir oyuncak, hayatındaki tatlı ve sevimli bir eşya gibi olmuştu. Arada sırada onun bir yük ve fazlalık olduğunu düşünmüştü. Ama kaba taraflarını yonttukça onun varlığından hoşlanmıştı ve hayatları yan yana, sessiz sedasız akıp gitmişti. Çocuk ilk kez annesine karşı koyuyordu. Nefret artık ilişkilerinin bir parçası olmuştu. Şu an bile aşağı inerken çocuğun hala yumuşak bir sesle, onu az sonra buluşacağı adama karşı uyaran sesini duyabiliyordu. Ancak içindeki sesi bastıramıyordu. Koridordaki bir aynanın önünden geçerken durdu ve görüntüsüne uzun uzun baktı. Uzun zamandır kendine, ruhunun derinliklerine bakmamıştı. Sonra dudaklarında bir gülüşün oynaştığını gördü. Dudaklarından bir kelimenin, tehlikeli bir sözcüğün dökülmek üzere olduğunu duyumsadı. Hala oğlunun sesini duyuyordu. Ama bir sıkıntıyı uzaklaştırır gibi omuzlarını silkti. Aynadaki görüntüsüne parıltılı gözlerle baktı, eteğini düzeltti ve elindeki son parasını tehlikeli bir oyunda masaya süren bir kumarbazın kararlılığıyla kaderine doğru yürüdü. Ay ışığındaki gölgeler. Bir garson tepsiyle Edgar'ın yemeğini getirdi. Elinden geldiğince oğlanı rahat ettirdi ve sonra odadan çıkıp kapıyı arkasından kapattı ve kilitledi. Oğlan ayağa fırladı.
zıplayıp dayanılmaz bir şey diye düşündü. Vahşi bir hayvan gibi kilitlenmişti. Annesi gerçekten onu bu kadar küçük düşürebilir miydi? Düşündükçe fikirlere giderek karardı. Bu odaya hapsedilmişken aşağıda ne olup bittiğini hiç öğrenemem ki. Ne konuşuyorlar acaba? Yanlarında değilken sırları açığa çıkmış olabilir mi? Yetişkinlerle birlikte olduğum zaman havada her zaman bir sır kokusu oluyor. Ve bunu hissetmek korkunç bir şey. Beni odaya kapatıyorlar. Özellikle geceleri ve yanlarına gelir, beni fark ederlerse hemen fısıltıyla konuşurlar. Sırlarının peşindeymişim gibi hissediyorum ve yine de ne olup bittiğini her zaman kaçırıyorum. İlk defa anlamaya çalışmıyorum. Babamın masasından ve raflarından aşırdığım kitaplar da var. Tek sorun, her bir sayfasını okurken o kitapların ne anlatmaya çalıştığını asla anlamadım. Her seferinde gözünden kaçan bir şey var. Bir paragrafı hizmetçimiz Emma'ya bana açıklaması için yalvardığımda, Emma da gülmüştü bana. Ah, meraklı bir çocuk olup da soru soramamak ne kadar korkunç bir şey. Yetişkinler sadece pis pis sırıtıyor ve bir aptalmışım gibi bana bakıyorlar. Ama kısa süre içinde bilinmesi gereken her şeyi öğreneceğimi biliyorum. Pis etmeyeceğim. Ta ki bir adım sesi duymak için kulak kabarttı. Ama tek duyduğu yaprakların arasından fısıldayan, dalları sallandıran ve gölgelerin arasından binlerce ışık huzmesiyle ay ışığını kıran rüzgara hissetti. Utandıkları bir şey yapmak istiyor olmalılar. Öteki türlü neden bana öyle aptalca yalanlar söyleme zahmetine girsinler ki? Benden kurtuldukları için kahkahalarla güldüklerine eminim. Durun bakalım. Benim de sıram gelecek. Beni odaya kilitlemelerine izin verecek kadar aptalca davrandım. Onlara yapışmalı ve asla gözümün önünden ayırmamalıydım. Yetişkinler ne yaptıklarını saklama konusunda çok zeki değiller ve kısa süre sonra kendilerini ele veriyorlar. Biz çocukların uyuduklarını sanıyorlar ve onların ne dediğini duyacak ve ne yaptıklarını görecek kadar zeki olduğumuzu unutuyorlar. Sandıkları gibi aptal değiliz. Clara teyze 2 ay önce çocuk doğurduğunda çok şaşırmış gibi davrandılar. Ama bebeğin geleceğini aylar önceden biliyorlardı ve ben de biliyordum. Çünkü konuşurlarken duymuştum. Bu sefer de annem Beron'un ne sakladığını bulacağım. Keşke kapılar saydam olsaydı da kimsenin onları görmediğini düşünürlerken ben de onları izleyebilseydim. Hizmetçiyi çağırmak iyi bir fikir olur mu? Ondan kapıyı açmasını isterim. Ve sonra ne yaptığımı anlayamadan odadan sıvışırım. Bu iyi olmaz. Kendimi ele vermiş olurum. Ve hizmetçilere kötü davranmışım gibi görülürüm. Kimse bilmemeli. Çok incitici olur. Buna dayanamam. Ama yarın bir kadının kahkaha attığını işitti. Annesi miydi? O olabilirdi. Neşeli olması için bir sürü sebebi vardı. Keşke onu ufak tefek ve savunmasız olan oğlunu içeri kilitlememiş, ondan kirli bir mendil gibi kurtulmamış olsaydı. Pencereye doğru süründü ve dışarıyı gözetledi. Yanlarında genç erkekler dolaşan bir çift genç kız vardı. Başka kimse yoktu. Pervaza yaslandığında pencerenin yere ne kadar yakın olduğunu fark etti ve ne yaptığını anlayamadan çoktan ayağını aşağı atmış ve kendini çiçek tarhanın içinde bulmuştu. Çıkardığı hafif gürültü kimsenin dikkatini çekmemişti. Özgürdü. Şimdi gidip düşmanlarını gizlice gözetleyebilirdi. 2 gün içinde şimdiye dek masum ve samimi bir karaktere sahipken bu casusluk işi onun ikinci kişiliği olmuştu. Ses çıkarmamaya çalışarak otelin etrafını dolaştı, görülme korkusuyla kalbi yerinden çıkacakmış gibi atıyordu. Yemek salonuna gelmişti. Son derece ihtiyatlı bir şekilde yüzünü pencere pervazına yapıştırdı. Düşmanları orada değildi. Pencereden pencereye gitti, onlarla koridorda ya da merdivende karşılaşma ihtimaline karşı otele girmeye cesaret edemiyordu. Araştırması başarısız olmuştu ve düş kırıklığına uğramıştı. Sonra aniden yan kapıdan 2 gölgenin çıktığını gördü. Görünmemek için olduğu yere çömeldi. Evet, annesiyle Baron'du. Tam zamanında, diye düşündü. Ne konuşuyorlar? Keşke bu lanet olası rüzgar ağaçların arasından eserken bu kadar gürültü çıkarmasa. Annesi yüksek sesle güldü. Daha önce öyle güldüğünü hiç duymamıştı. Tiz, hafif heyecanlıydı kahkahası ve oldukça tuhaftı. Edgar bu sıra dışı neşe konusunda telaşlansa da annesinin neşeli olma ihtimaline karşı onu tehdit eden bir tehlikenin olmadığına emin oldu. Çünkü çok ciddi bir mesele konuşuyorlarmış gibi görünmüyorlardı. O zaman bunu ondan saklamak için neden bu kadar zahmete giriyorlardı? Edgar bunun çok büyük bir sır olmadığını ve onu ortaya çıkarmak için bu kadar zahmete değmediğini düşününce hayal kırıklığına uğradı. Gecenin bu saatinde nereye gidiyor olabilirlerdi?
Gökyüzünde güçlü bir rüzgar kara bulutları sürüklüyor, bulutlar ayın önünü kapatıyorlardı. Bazen öyle karanlık oluyordu ki insan önünü göremiyordu ve bazen de her yer gündüz gibi aydınlık ve net görünüyordu. Işık ve gölgenin oyunu ne kadar tuhaf, ne kadar ürkütücüydü. Sanki bir orman pilesi güzelliklerini bir açıyor, bir kapatıyordu. Ve siz onun çıplaklığını seyrederken gözleriniz bayram ediyordu. Ay yeniden göründü ve Edgar iki silüeti ormana doğru yürürken gördü. Aslında birbirine çok yakın yürüyen bir çift gibiydiler. Neden? Nereye gidiyorlardı? Rüzgar giderek etkisini artırıyordu. Peşlerine düşeceğim diye düşündü çocuk. Böylesi bir havada ayak seslerimi asla duyamazlar. Rüzgarın gürültülerini bastırması üçünün de işine geliyordu. Edgar ağaçtan ağaca, gölgeden gölgeye geçiyordu. Ancak rüzgar sesleri de bastırdığı için Edgar düşmanlarının ne konuştuğunu duyamıyordu. İçinden lanet okudu. Sohbetlerinin konusunu bir duyabilseydi, Fırın bu olduğuna kesin inanırdı. Bayan Blumenthal ve Baron kaygısızca peşlerinde birinin olduğuna dair hiç şüphelenmeden yürümeye devam ediyorlardı. Çok mutlulardı ve gecenin muhteşemliği ve giderek birbirlerine artan ilgileri dışında hiçbir şey umurlarında değildi. Attıkları her adımın takip edildiğini ve nefret ve şüpheyle dolu meraklı bir çift gözün onları izlediğini nereden bilebilirlerdi ki? Aniden yolun ortasında durdular. Edgar, narin bedenini bir ağaca yasladı. Endişe içinde soluk soluğa kalmıştı. Sanırım dönecekler. Annem beni odamda bulamazsa ne olacak? Onu takip ettiğimi düşünecek ve sonra öyle kızacak ki sırlarını asla bulamayacağım. Neyse ki o sırada bulutlar çekildi. Ay yeniden parladı ve patika ışık seline boğuldu. Bir'in annesini baştan çıkarmaya çalışıyor, kadını küçük bir koyağa giden, daha küçük ve daha bir patikaya sürüklüyordu. Edgar'ın annesi hayır diyor gibiydi ama Sternfeld ısrar ediyordu. Niçin? Annesinden ne istiyordu? Edgar, karanlıkta işlenen cinayetler, adam kaçırma ve sayısız suç hakkında kitaplar okumuştu. Bir'in annesini öldürmeyi planlıyor olabilir miydi? Tek açıklaması buydu. Sternfeld'in annesiyle yalnız kalmak istemesinin nedeni buydu. Annesini oğlunu odaya kilitlemeye ikna etmesinin sebebi buydu. Edgar yardım çağırmadı mıydı? Cinayet işleniyor diye bağırmadı mıydı? Sözcükler ağzından çıkmıyordu. Çünkü dudakları heyecandan kavrulup kurumuştu. O kadar heyecanlanmıştı ki ayakta durmakta zorlanıyordu. Olduğu yerde sallanıyordu ve ayakta durabilmek adına bir dala tutundu. Dal büyük bir gürültüyle çatırdayıp kırıldı. İkili korkuyla etrafında dönüp karanlığın içine baktılar. Edgar hiç kıpırdamadan durdu. Nefes almaya bile cesaret edemiyordu. Ormana ölüm sessizliği çökmüştü. Ne rüzgar esiyor, ne bir canlı hareket ediyordu. Sonra kadın adama dönüp, "Geri dönelim." Kadın nasıl da korkmuş görünüyordu. Baron da ürkmüştü ve kadının isteğine boyun eğdi. Birbirlerine sokulup geri döndüler. Yavaş yavaş yürürken her biri kendi dünyasına dalmıştı. Onların dalgınlığından faydalanan Edgar, çalıların altında dört ayak koşturdu ve nefes nefese otele vardı. Anahtarı çevirip odasına girdi. Üzerini değiştirdi ve yatağa girdi. Bir süre yatakta uzanıp kendine gelmeye çalıştı. Sonra yataktan çıktı, pencereye gitti ve diğer ikisinin dönüşünü bekledi. Çok yavaş yürümüş olmalıydılar. En sonunda annesiyle birinin gölgesini gördü. Ay ışığında hayalet gibi görünüyorlardı. Birinin kılık değiştirmiş bir katil miydi? Edgar kurumuş bir dalı kırarak kanlı bir eylemi engellemiş miydi? Ay yeniden gökyüzünde parlıyordu. Edgar daha önce annesinin yüzünde hiç böyle dalgın bir ifade görmemişti. Ama Baron kas katı ve hayal kırıklığına uğramış gibi görünüyordu. Muhtemelen acımasız planı başarısızlığa uğradığı içindir diye düşündü oğlan. Otele yaklaşırken birbirlerinden uzaklaştılar. Bakışlarını kaldırıp onun odasına bakacaklar mıydı? Hayır, bakmadılar. Beni hepten unutmuşlar. Sonra Edgar, zafer ve keder karışımı bir duyguyla, "Ama ben sizi unutmadım. Uyuduğumu ya da hiç var olmadığımı düşünebilirsiniz. Ama bekleyin, nasıl büyük bir hata yaptığınızı size göstereceğim. Sırrınızı sizden öğrenene kadar sizi gözümün önünden ayırmayacağım. Gözümü her zaman dört açacağım," diye mırıldandı. Annesi ve Baron içeri girdi. Gözleri yeniden birleşip kara bir benek gibi bir bütün haline geldi. Ay ışığı tüm bahçeyi doldurdu. Her yer sanki ayak basılmamış, karla kaplı bir tarlaya benziyordu. Gece yarısı kavgası. Edgar nefesini tutup pencereden geri çekildi. Korkunç bir şekilde titriyordu. Bu gizemi çözmeye hiç bu kadar çok yaklaşmamıştı. Heyecan, macera, cinayet, ihanet, tüm bunlar bir çocuğun kitaplarda okuduğu hikayelerden başka bir şey değildi.
Uydurma masallar, gerçek olmayan, ulaşılmaz şeyler. Şimdi ise birdenbire bu korkunç risk ve girişim dünyasının kendisini ele geçirdiğini, onu bunun bir parçası yaptığını hissediyordu. Bu beklenmedik kabul töreni onu hem korkuttu hem de mutlu etti. Hayatımıza giren bu adamın nasıl biri olduğunu merak ediyorum. Gerçekten bir katil olabilir mi? Değilse neden annemi karanlık ve ıssız yerlere sürüklemek istiyor? Korkunç bir şey yaklaşıyordu ve oğlan bu kötülüğü alt etmek için ne yapması gerektiğini bilmiyordu. Tek bir şeyden emindi. Yarın babasına ya mektup yazacak ya da telgraf çekecekti. Ama ya çok geç kalmış olursa bu gece ne olduğunu kime anlatabilirdi? Annesi odasına çıkmamıştı. Hala o aşağılıkla birlikte olmalıydı. Suite şeklinde olan odalarının iki kapısının arasında küçük bir lobi vardı. Edgar buraya saklanmıştı. Koridorda olan biten ne varsa her şeyi duymak istiyordu. En sonunda ayak seslerini duydu. Ne konuştuklarını ve ne yaptıklarını kaçırmamak için tüm duyularıyla tetikteydi. Ne kadar da yavaş yürüyorlardı. Sanki bir dağa tırmanıyorlardı. Alt tarafı yorgunlardı ve güzel geçen bir akşamın ardından odalarına çıkıyorlardı. Sürekli duruyor ve fısıltıyla konuşuyorlardı. Oğlan bu zihinsel işkencenin altında kıvranıyordu. Ne dediklerini duymak için her şeyini verirdi. Yine de onun olduğu yere doğru geldiklerini biliyordu. Tanrım, ne kadar da yavaşlardı. Şimdi Barry'nin yalvardığını duyabiliyordu. Annesi ise sürekli, "Hayır, bu gece olmaz, hayır," diyordu. Edgar ürperdi. Ona doğru atılan her adım, çocuğun yüreğinde yeni bir acıya sebep oluyordu. Sonra o iğrenç sesin yeniden yalvardığını duydu. "Lütfen, lütfen, hayır demeyin. Bütün gece öyle güzel ve muhteşemdiniz ki." Annesinin sesi ürkekti. Kendini korumak ister gibi, "Cesaret edemem. Hayır, gerçekten bu gece olmaz. Yalvarıyorum, bırakın beni," dedi. Edgar yine Barry'nin annesinden ne istediğini ve annesinin neden bu kadar telaşlandığını merak etti. Şimdi oğlunun arkasına saklandığı kapının karşısındaki yerde durdular. Edgar onları sanki aynı odadaymış gibi açık seçik ve net duyabiliyordu. "Hadi Matilde, lütfen, lütfen, lütfen." Annesi iç çekti. İtirazları giderek güçsüzleşiyordu. Ve neler oluyordu? Bayan Blumenthal odasına girmedi. Koridorda yürümeye devam etti. Bu ne demekti? Neden artık kimse konuşmuyordu? O aşağılık annesinin ağzını kapatmış ve şimdi de onu boğazlıyor muydu? Korkudan aklını kaçırmak üzereydi. Edgar kapıyı azıcık araladı. Burada ne olup bittiğini görebiliyordu. Barry'nin kolunu annesinin beline sarmış, boyun eğmesi için onu tatlı sözlerle kandırıyordu. Annesi gündüzsüz görünmüyordu. Störfeld'in kapısının önüne geldiklerinde durdular. "Çocuk içeride öldürecek onu," diye düşündü. Beynine bir sürü ucuz polisiye hikaye hücum etti. Arkasındaki kapıyı yumruklayarak koridora çıktı ve aşıkların odasına girdi. Annesi aniden kenara çekildi. Bu beklenmedik saldırı karşısında dehşete düşmüştü. Sonra bayılmış gibi bir yere yığıldı ve Barry'nin onu kollarına aldı. Aynı anda Barry'nin yüzüne iki küçük yumruğun indiğini hissetti. Ağzına gözüne yağmur gibi iniyordu yumruklar ve kedi gibi yüzünü tırmalıyordu eller. Kadın çabucak ayağa kalktı ve Barry'nin saldırganın kim olduğunu görmeden önce o da ona vurdu. Edgar hayatının baharında olan bir adamın vahşi saldırısına bu cılız yumruklarla karşı koyamayacağını biliyordu. Yine de elinden gelenin en iyisini yapmaya kararlıydı. En azından ne kadar çok nefret ettiğini gösterecekti. Tüm gücüyle yumruk attı. Dudakları sımsıkı kapalıydı. Dişlerini sıkıyordu. Barry casusun kim olduğunu anladı ve oğlana iyi bir sopa attı. Bu sıkıcı maymun tarafından tüm tatili mahvolduğu için çok öfkeliydi. Edgar hiç sesini çıkarmadan dayağını yedi. Loş koridorda bu mücadele epey devam etti. Ama bir adamla bir çocuğun kavga etmesinin ne kadar gülünç olduğunu fark eden Störfeld, Edgar'ı ensesinden yakalayıp onu bir kol boyu uzakta tutmaya çalıştı. Adamın ezici gücünü ve uzun kollarına karşı korulamaz hisseden Edgar, vahşi bir hayvan gibi dönüp Barry'nin sağ eline dişlerini geçirdi. Barry'nin gırtlağından boğuk bir inleme duyuldu ve oğlunu bıraktı ve Barry kendine gelmeden Edgar odasına koşup kapıyı kilitledi. Hiç kimsenin bu gece yarısı kavgasından haberi olmadı. Herkes derin uykudaydı. Her şey bir mezar kadar sessiz ve hareketsizdi. Ado elindeki kanı bir mendille sildi. Koridorun karanlık kuytu köşelerine huzursuz bir şekilde baktı. Bir Allah'ın kolu görünmüyordu. Ancak orta, cereyanda titreşen, boğuk, alay eden bir kahkaha sesi mi duyuluyordu? Fırtına. Edgar, ertesi sabah uyandığında, korkunç bir rüya mıydı tüm bunlar diye düşündü. Başı ağrıyordu.
ve gözlerini tüm bedeninde gezdirirken üstü başıyla uyuduğunu gördü. Ayağa fırlayıp aynaya baktı. Soluk, asık bir surat, darmadağınık saçlar, çilli alnının üzerinde kırmızı bir şişlikle karşılaştı. Kendini toparlamaya, ne olduğunu hatırlamaya çalıştı. Evet, düşmanıyla koridorda gece yarısı yumruk yumruğa kavga etmiş, sonra odasına kaçmış, firar etmeyi düşünmüş, yorgunluğuna yenik düşüp üstü başıyla kendini yatağa atmış ve karabasanlarla dolu ve ağzında kan tadıyla çok kötü bir gece geçirmişti. Aşağıda bahçeden çakıl taşlarının üzerindeki ayak seslerini duydu. Sesler ta ona ulaşıyordu. Güneş gökyüzünde parıl parıl parlıyordu. Saatine baktı ama durmuş olduğunu gördü. Heyecanından onu kurmayı unutmuştu. Saatin kaç olduğunu bilmediği için aceleyle üzerini değiştirdi. Yıkandı ve yeniden giyindi. Hafif suçlu ama çok fazla huzursuz bir ruh haliyle aşağı indi. Annesini yemek salonunda kahvaltı hazırlarken gördü. Yalnızdı. Tanrı'ya şükürler olsun. O nefret ettiği yüze bakmak zorunda kalmayacağı için içi rahattı. Ama Edgar masaya yaklaşıp annesine günaydın dediğinde kendinden pek emin değildi. Annesi hiç cevap vermedi. Gözlerini pencereye dikmiş dışarı bakıyordu. Yüzü kireç gibiydi. Gözlerinin çevresine gölgeler düşmüştü ve sarış burun delikleri çok duygusal olduğu zamanlardaki gibi titriyordu. Edgar dudaklarını ısırdı. Annesinin sessizliği kafasını karıştırmıştı. Koridorda birine kimin saldırdığını biliyor muydu? Birine ciddi zarar mı vermişti? Şüpheler içini kemiriyor, ona eziyet ediyorlardı. Kadının görmeyen boş bakışları oğlanı fazlasıyla telaşlandırmıştı. Aniden bakışların kendine çevrilmesinden korktuğu için kıpırdamıyordu bile. Annesinin dikkatini çekmemek için çok az hareket ederek kahvesini içip peksimetini yedi. Annesinin aşırı derecede öfkeli olduğuna düşündü. Bir şey olmasını beklerken 15 dakika geçti. Tek bir kelime edilmedi. Sonra sanki oğlu orada yokmuş gibi Bayan Blumenthal kalktı ve salondan çıktı. Edgar ne yapacaktı şimdi? Masaya mı oturmalıydı, yoksa annesinin peşinden mi gitmeliydi? En sonunda peşinden gitmeye karar verdi. Kadın onu görmezden gelmeye devam ediyordu. Bu yüzden çocuk kendini daha da aşağılanmış hissetti. Nereye gittiğini bilmeden annesinin peşinden ayrılmadı. En sonunda o da annesinin kaldığı suite çıktı ama dış kapının kilitli olduğunu gördü. Dünkü cesaretini tamamen kaybetmişti. Ne yapacağını bilmiyordu. Birine dişleri ve tırnaklarıyla saldırarak kötü bir şeyler yapmıştı belki. Korkunç bir intikam ya da yeni bir aşağılama yöntemi mi tezgahlıyorlardı? Bir plan hazırladıklarına inandı. Onu yeniden tuzağa düşürecekti. O bunları düşünürken dışarıda bir fırtına kopmak üzereydi ve şimşekler çoktan bulutların arasında koşturmaya başlamıştı. Bu şüphenin ağırlığı bütün bir sabah üzerinden kalkmadı ve en sonunda öğle yemeği için masaya geldiğinde Edgar sanki daha da küçülmüştü. Başının üzerinde tehdit eden bir bulut gibi asılı duran sessizliği bozmak için çabalayarak "İyi günler." Annesi ona baktı ama hiç cevap vermedi. Edgar onun ne kadar kızgın olduğunu anladı. Öyle kızgındı ki onunla konuşmaya tenezzül bile etmiyordu. Şimdiye dek onu hiç böyle öfkelendirmemişti. Korkudan ezildi. Gerçekten korkuyordu. Şimdiye dek annesi ona sadece surat yapmıştı. Bir yaz yağmuru gibi öfkesi hemen gelip geçerdi. Bugün annesinin iyiliklerine dek öfkeli olduğunu, onun içinde vahşi ve ehlileştirilmemiş bir tarafını uyandırdığını hissediyordu ve serbest bıraktığı bu şey karşısında korkudan yaprak gibi titriyordu. Zorlukla bir parça yemek yutabildi. Boğazı kupkuruydu. Dudakları çatlamıştı. Annesi onun bu ümitsiz durumunun farkında değil gibiydi. Ama korkunç yemek en sonunda bitip de ayağa kalktıklarında Bayan Blumenthal birden oğluna dönüp "Odama gel Edgar. Seninle konuşmak istiyorum." dedi. Tanrı'ya şükür sesinde hiç tehdit yoktu. Ama ne kadar soğuktu ve tavrı bir o kadar uzaktı. Sözleri Edgar üzerinde soğuk duş etkisi yaratmıştı ve onu korkudan titretmişti. Cesareti ve küstahlığı yok olmuştu. Kötek yemiş köpek gibiydi. Kuyruğunu bacaklarının arasına sıkıştırıp annesinin peşinden odasına çıktı. Annesi tek bir kelime etmeden bir süre oturdu ve Edgar'ın işkencesini daha da uzattı. Açık pencereden dışarıda oynayan çocukların neşeli sesleri geliyordu ama Edgar kendini boğulacakmış gibi hissediyordu. Bayan Blumenthal konuşmaya başladığında huzursuzluğu ve hala gözlerini oğlundan kaçırıyordu. "Yaptığın şeyle ilgili ne düşündüğünü konuşmak istemiyorum Edgar. Bunu düşünmek bile beni dehşete düşürüyor. Sonuçlarına katlanacaksın.
Ama senin kesinlikle yetişkinlerin ve hassas insanların arasında yerin yok. Babana mektup yazdım ve ona senin bu terbiyesiz davranışlarının benimkinden daha sert bir disipline ihtiyacı olduğunu söyledim. Sana bir öğretmen tutmasını ya da davranışlarını düzeltebileceğin yatılı bir okula göndermesini önerdim. Hepsi bu. Ben artık seninle daha fazla ilgilenmeyeceğim. Edgar'ın yüreği kederle büzüldü. Bunun sadece bir başlangıç olduğunu ve daha kötüsünün hala söylenmediğini biliyordu. Bayan Blumenthal konuşmaya devam etti. Baron Stronfeld'den özür dileyeceksin. Oğlan öfkeyle titredi. Ama annesi çok katıydı ve oğluna itiraz etme hakkı bile vermedi. Baron bu sabah otelden ayrıldı ve ona bir mektup yazacaksın. Edgar yeniden konuşmaya çalıştı ve annesi yeniden aceleye devam etti. Tek kelime etme. Otur yerine. Orada bir kağıt ve kalem var. Edgar annesine baktı. Sert gözlerindeki kesin kararı görebiliyordu. Daha önce hiç böyle baktığını görmemişti. Masaya oturdu, kalemi aldı ve başını kağıdın üzerine eğdi. Tarihat. Attın mı? Satır başı. Güzel. Şimdi, sevgili Baron Sternfeld diye yaz. Alt satıra geç, biraz sağdan başla. Sam Merring'den ayrıldığını duymak beni çok üzdü. Sam Merring'de 2 tane M var. Anladın mı? Çok güzel. Virgül attıktan sonra cümleye devam et. Size şahsen veda edemedim. Onun yerine mektup yazıyorum. Acele et. Kopyasını çıkarıyormuş gibi yazmana gerek yok. Nokta. Bir de dün geceki korkunç eylemim yüzünden sizden özür dilemek istiyorum. Annem ciddi bir hastalığın nekahet dönemimde olduğunu ve kolayca hırçınlaştığımı size söylemiş. Bu yüzden daha sonra pişman olduğum şeyler yapıyorum. Başını kaldırdı, Edgar annesine baktı. Yeniden cesaretlenmişti. Bu doğru değil. Bunu yazmayacağım. Annesi tehdit eden bir sesle, Edgar, dedi. Doğru değil. Pişman olduğum bir şey yapmadım. Bir başkasından özür dilememi gerektirecek bir yaramazlık yapmadım. Sen yardım istediğinde sadece senin yardımına koştum. Annesinin dudakları bembeyaz kesildi. Burun delikleri titredi. Yardım mı istedim? Çıldırmışsın sen. Edgar öfkeyle ayağa kalktı. Evet, istedin. Baron dün gece sana koridorda saldırdığında. Bırakın beni, bırakın gideyim derken öyle yüksek sesle söyledin ki odamdan bunları açık seçik duyabildim. Yalan söylüyorsun çocuk. Baron'la ben koridorda değildik. Onunla lobide ayrıldık. Böylesi bir yalan oğlanın nefesini kesti. Şaşkınlıktan ağzı açık kaldı. Korku dolu gözlerle annesine bakıp çekiledi. Siz koridorda değil miydiniz? O sana saldırmadı mı? Zorla. Sen istememene rağmen. Kadın güldü. Soğuk ve kuru bir gülüştü. Düş görmüş olmalısın oğlum. Bu kadarı da fazlaydı. Büyüklerin yalan söylediğini, doğru olmayan şeyler için tuhaf sözler sarf ettiklerini, beyaz yalanlar söylediklerini, tuhaf ikircikli kelimeler kullandıklarını biliyordu. Ama bunun gibi utanmazlığa karşı tamamen hazırlıksızdı. Alnımdaki bu kocaman şişlik de mi bir rüya? Hangi yaramaz çocukla kavga ettiğini ben nereden bileyim? Buraya gel. Seninle konuşmak istemiyorum bu konuda. Otur ve yaz. Kadının beti benzi atmıştı ve sakin kalmak için büyük çaba harcıyordu. Edgar yıkılmıştı. Büyüklerine duyduğu son güven ve inanç kırıntısı da kaybolup gitmişti. Gerçi kim bu kadar pervasızca değiştirebilirdi ki? Şimdiye kadar hiç bu kadar canavarca bir yalan duymamıştı. Tüm gücünü topladı, sakinleşti ve acımasız bir havaya büründü. Sesine alaycı, dalga geçen, iğneleyici bir ton yerleşti. Rüya gördüm demek, öyle mi? Koridorda tüm olanlar, başımdaki şişlik, hepsi bir rüya. Elbette ikiniz ay ışığında yürüyüşe de gitmediniz. Seni ormanda küçük dar bir patikaya da sürüklemeye çalışmadı. Hayır, bunların hepsi yalan öyle mi? Ama benim yaramaz bir çocuk gibi odama kilitlenmeye razı olacağımı mı sandın? O kadar da değil. Ne bildiğimi biliyorum. Annesinin yüzüne gözünü kırpmadan ve küstahça baktı. Ve bu bakışlar kadını bir an korkuttu. Tek çocuğunun gözlerinde parlayan nefreti görmek çok korkunçtu. Sonra öfkesine yenik düştü. Yeter artık. Dediklerimi yaz. Yoksa ne? Diye sordu oğlan buyurgan bir sesle. Yoksa küçük bir çocuk gibi döverim seni. Edgar alay eden ve meydan okuyan bir kahkahayla annesine yaklaştı. Kadın elini çoktan kaldırmıştı ve yüzüne tokadı yapıştırdı. Oğlan öfke ve şaşkınlık dolu bir çığlık kopardı.
Kulakları çınlayan, elleri tutacak bir yer bulmak için boş yere çırpınan, boğulmak üzere olan bir adam gibi körlemesine vurmaya başladı. Yumrukları yumuşak ve boyun eğen bir şeye çarpıyordu. Yeniden vurdu. Bu sefer kireç gibi beyaz bir yüze. Bir çığlık duydu. Acı dolu bir çığlık onu kendisine getirdi. Ne yapmıştı? Korkunç, affedilemez bir şey. Annesine vurmuştu. Korkmuş, utanmış, tiksinmişti. Keşke yer yarılsa da içine girsem diye düşündü. O dehşete düşmüş gözlerden kaçmalıydı. Kaçmalı. Kaçmalı. Edgar kapıya doğru sendeledi, aşağı indi, lobiden geçip ormana gitti. Kaçmak. Çok uzaklara. Sanki dilleri bir karış dışarıda bir tazı sürüsü peşindeymiş gibi koştu. Her şey açığa çıkıyor. Edgar en sonunda durdu. Bacakları ve bedeni öyle şiddetli şekilde titriyordu ki bir ağaca yaslanmak zorunda kaldı. Hızlı hızlı ve düzensiz olarak nefes alıyordu. Ne yapacaktı? Nereye gidebilirdi? Şu an geçici evi olan bu otele bu kadar yakın bir yerde kalması imkansızdı. Yalnızdı, çaresizdi. Dünya sert ve acımasız bir yerdi. Dün onu güneşten koruyan ve etrafını kardeşçe bir sevgiyle saran ağaçlar bile şimdi ona tepeden ve sert gözlerle bakıyordu. Önünde bilinmeyen bir yol uzanıyordu. Uçsuz bucaksız doğanın ıssızlığı ortasında kalmak içini korkuyla doldurmuştu. Böylesi bir yalnızlığa dayanamazdı. Başka bir yere gidip bir dost bulmalıydı. Viyana'da babasını aramaya cesaret edemezdi. Çünkü Bay Blumenthal despot bir adamdı ve Edgar'ı hemen Semmering'e geri gönderirdi. Bu dayanılmaz bir düşünceydi. En iyisi yalnız kalmak ve bilinmeyen yerlere doğru seyahat etmekti. Annesinin yüzüne bir daha asla bakamayacağını biliyordu. Çünkü ona baktığında hep ona vurmuş olduğunu hatırlayacaktı. Peki ya büyük annesi? Onu her zaman sevmişti. Çok nazik bir hanımdı. Evde ne zaman başı belaya girse her zaman Edgar'ın tarafını tutmuştu. Ebeveynleri sakinleşene dek onu Baden'deki evinde saklayabilirdi. Oradan annesine ve babasına onu affetmeleri için yalvaran uzun bir mektup yazabilirdi. Artık gururlu hissetmiyordu kendini. Bu kocaman ve düşmanca evrende kendini ufacık ve çaresiz hissediyordu ve birkaç gün önceki o masum çocuğa geri dönmekten başka hiçbir şey istemiyordu. Baden'e nasıl gidecekti? Yanından hiç ayırmadığı eski püskü cüzdanından doğum günü de verilmiş olan bir altın parayı çıkardı. Kirli mendille parayı daha da parlak yapana kadar her gün ovalıyordu. Aklına onu harcamak hiç gelmemişti. Küçük bir güneş gibiydi. Çok güzeldi, parlaktı, harikaydı. Tren biletine yeterli olur muydu? Her zaman trenle yolculuk yapmıştı ama aklına bir kez olsun biletin kaç para olduğunu sormak gelmemişti. Bu kısacık hayatında ilk defa gerçekte yüz yüze kalmıştı. Sahip olduğu her şeyin kendince bir değeri vardı anlaşılan ve ricayla elde edilemiyordu. Her şey nakit parayla ödeniyordu. Bir saat önce kendisinin her şeyi bilen, çok zeki bir adam olduğunu düşünüyordu. Ama onun için mühürlü olan bir kitabın içinde daha yüzlerce sorun ve gizem vardı. Eksikliklerinin farkına vardı. İstasyona giderken bir aşağılanma duygusu giderek daha çok çöküyordu omuzlarına. Her zaman şöhretli bir adam, bir kral, bir imparator, ünlü bir asker, bir şair olacağını düşlemişti. Şimdi bu düşten uzaklaştığının farkına varınca kendini çok küçük hissetti ve gözlerini istasyon binasına diktiğinde aklında sadece şu soru vardı. Param bilete yetecek mi? Parlak demiryolu sonsuza dek uzanıyordu. Platform ya da bekleme odasında bir Allah'ın kulu yoktu. Edgar parmak uçlarında bilet ofisine yaklaştı ve Baden biletinin ne kadar olduğunu yumuşak ve alçak gönüllü bir ses tonuyla sordu. Küçük delikten bir çift şaşırmış göz ona baktı ve ürkek olan nazik bir şekilde gülümsedi. Öğrenci mi, tam mı? Tam, diye kekeledi Edgar. Bedenindeki tüm kendini beğenmiş atom onu terk edip gitmişti. 6 kron. Lütfen bana bir bilet kesin. Altınını küçük tezgahın üzerine bıraktı. Bileti ve para üstüne aldı. Bu kağıt parçası onun özgürlüğüydü. Gümüş bozuklukları cebine koydu ve demiryolunun boğuk çatıldılarını can kulağıyla mutlu mutlu dinledi. 20 dakika sonra tren gelecekti. Edgar bir köşeye sindi. Böylece kimse onu göremezdi.
Birkaç yolcu daha geldi de platformda amaçsızca dolaşmaya başladı. Kimse kaçağın farkına varmadı. Yoksa Edgar tüm gözler kendi üzerindeymiş gibi hissediyordu. Uzaktan gelen bir tıslama sesi onun içini rahatlattı. İşte ona dış dünyayı alıp götürecek olan tren geliyordu. Birinci sınıf vagona girene kadar biletinin 3. sınıf vagon için olduğunu fark etmemişti. Demek yolcular arasında da fark var diye düşündü. Bir başka bilgi daha. Kendi yerine oturduğunda onunla birlikte nasırlı elleri ve kaba sesiyle bir çift İtalyan işçinin daha yolculuk ettiğini gördü. Rafa alet edevatlarını koymuş, rahat ve kaygısız bir şekilde oturuyorlardı. İçlerinden biri uyuyakalınca, "Çok çalışıyor olmadılar," diye düşündü oğlan. Yaptıkları iş karşılığında para kazanıyorlar sanırım. Ne kadar kazanıyorlar acaba? Para kazanılması gereken bir şeydi. Öyle hamadan yağmıyordu. Edgar şimdiye tek hep el bebek gül bebek büyümüştü ve hiçbir şeyin eksikliğini çekmemişti. Yapılması gereken işler ve meslekler, kazanılması gereken para vardı. Şimdiye kadar bu kadar çok sıra çağ çıkmamıştı. Bu yalnız kaldığı bir saatte bir sürü şey öğrenmişti ve bu soruları düşündükçe ve pencereden akıp giden manzarayı seyrettikçe giderek daha da aydınlandığını duyumsadı. Kasvetli ruh hali içindeyken içinde bir şey büyüdü ve hayat tarafından ona sunulan o muhteşem kaleidoskop aracılığıyla bilinçlendikçe içinde büyüyen o çiçek açtı. Korkak olduğu ve korktuğu için kaçmıştı. Doğruydu ama ötleklik sayesinde bağımsızlığın lezzetini almış, şimdiye kadar görmezden geldiği hakikatle temas etmişti. Tüm dünya onun için kocaman bir sırken, kendisi de annesi ve babası için büyük bir gizem değil miydi? Muhtemelen öyleydi. Sanki gözlerinin önündeki perde kalkmış gibi, sanki şeylerin doğası ona ifşa olmuş gibi, sanki sırların sırrı açığa çıkmış gibi her şeyi yeni bir gözle görüyordu. Edgar bu kulübeler ve çiftliklerde kimlerin yaşadığını merak etti. Zengin mi, fakirler miydi? Mutlu mu, mutsuzlar mıydı? Onun gibi huzursuzlar mıydı? Her şeyi bilmek istiyorlar mıydı? Çocuklar kendisi gibi hayatla oynuyorlar mıydı? Hemzemin güçette ellerindeki küçük bayraklarla ray değiştiriciler artık onun düşünmüş olduğu gibi bir kukla, bir oyuncak, tesadüfen insanın karşısına çıkan objeler değildi. Tren vadiyi ikiye bölüp yüksek dağları geride bırakırken giderek hızlandı. Manzara baharın yumuşak yeşil tonlarıyla bezenmişti. Sadece bir kez gerisinde bıraktığı yere dönüp bakmıştı. Tepeler uzaktan puslu bir maviye döndü. Erişilmez görünüyordu. İlerledikçe ve öğleden sonrasının sisinin içinde kayboldukça, çocukluğunu o uzak ve sert coğrafyada sonsuza dek yitirdiğini hissediyordu. Şaşırtan karanlık. En sonunda Baden'deki platforma indi. Sinyal lambalarını izledi ve karanlığın inlediğini fark etti. Umut dolu ve neşeli ruh hali yok olup gitti ve üzerine yoğun bir çaresizliğin çöktüğünü duyumsadı. Günün son ışıklarında etrafını insanlar sarmıştı. Bir çocuk için her türden enteresan tavırlara sahiplerdi. Edgar bir banka oturdu. Gelip geçenleri seyretti ve vitrinlere bakarak caddelerde dolaştı. Ama herkes kapalı kapıların arkasına çekilince, yataklarına girdiklerinde, uyumaya başladıklarında, yaptığı yanlıştan dolayı suçluluk duyarak, boş caddelerde aylak aylak tek başına ve terk edilmiş bir çocuk olarak dolaşırken, başına bir şey gelecek miydi? Hemen sığınacak bir yer bulmalıydı. Kaybedecek vakti yoktu. Bundan kesinlikle emindi. Sağına soluna bakmadan doğruca büyükannesinin evinin yolunu tuttu. Yolun arka tarafında kalan fundalıkların arasında sarmaşık ve diğer çiçeklerin çevrelediği bir evdi. Yeşil pervazlı pencereleri olan beyaz badanalı şirin bir yerdi ve eski tarzda inşa edilmişti. Edgar, çiftlerin üzerinden bakarken kendini bir yabancı gibi hissetti. İçeride hiç hareket yoktu. Pencereler karanlıktı. Büyükanne ve misafirleri muhtemelen arka bahçede kahvelerini içiyorlardı. Tam zili çalmak üzereyken aklına korkutucu bir düşünce girdi. Şimdiye kadar büyükannenin evine sığınma kararı ona çok doğal görünmüştü ama aniden içine bir kurt düştü. Bu beklenmedik ziyareti için nasıl bir bahane uyduracaktı? Onun sorularına nasıl cevap verecekti? Annesinden kaçtığını söylediğinde yaşlı kadının ne kadar şaşıracağını düşündü. Ayrıca annesine vurduğunu da itiraf edecekti ve suçunun muazzam ağırlığı bütün gücüyle üzerine çöküverdi. Bir kapı çarpıldı. Şiddetli bir şekilde ürktü ve panikledi. Galiba birisi dışarı çıkmıştı ve onu yakalayacaktı. Birden tabana kuvvet koşmaya başladı. Bacaklarının onu nereye götürdüğünü bile bilmiyordu.
Şehir parkının kapısına varınca durdu. Çok karanlıktı ve etrafta kimsecikler görünmüyordu. Belki boş bir bank bulabilir, sessizce oturur ve durumu sakin bir kafayla düşünebilirdi. Issız bir ara patikada yürümeye başladı. Ağaçlar lambaların loş ışığında hayalet gibi görünüyordu ama biraz ilerleyip de küçük bir tepeye çıkınca her şeyin karanlıkta bir bahar gecesinin puslu havasının içinde uzandığını gördü. Yalnız birkaç çift kendi hallerine dalmış oturuyordu. Yanlarından hızla geçti. Çünkü yalnız kalmak istemiyordu. Ama hiçbir yerde ona rahat yoktu. Gölgelerin içinden, ağaçların ve çalılıkların arasından kulaklarına rüzgarın taşıdığı fısıltılar geliyor, bu fısıltılara yaprakların ve otların ışıltısı da karışıyordu. Patikalarda sinsi adamlar, iç çekmeler, alçak sesle gizemli, şehvetli gülüşmeler duyuluyordu. Bu sesleri insanlar mı çıkarıyordu yoksa hayvanlar mı? Doğa uykuya dalmış gibiydi ve yine de her şey hareket halindeydi. Aşırı derecede sinirleri gerilmiş bir çocuğu korkutmak için sanki her türden canlı bir araya gelmişti. Bahar zamanı ile ilgili bir şey olabilir miydi? Bir bankın üzerine kıvrılıp ne yapması gerektiğini ve kötüsünü nasıl açıklayacağını düşünürken kendine daha önce hiç bu kadar ufalmış ve önemsiz hissetmemişti. Ama yoğunlaşmak çok zordu. Ne kadar çabalarsa çabalasın, kulakları karanlığın içinden gelen gizemli bir sesi yakaladığı anda tüm düşünceleri dağılıp gidiyordu. Karanlık korkunç ve şaşırtıcıydı. Yine de gizemli bir şekilde güzeldi. Bu hışırtılar ve uğultular, bu büyüleyicilik ve şuhluk hayvanlardan mı yoksa insanlardan mı geliyordu? Yoksa sadece ağaçların arasından esen rüzgar mıydı? Edgar sadece dinledi. Evet, yaprakları kıpırdatan şey rüzgardı. Hayır, orada birbirine sımsıkı sarılmış o çiftten geliyordu ses. Kadın ve adam. Yalnız kalmak için şehrin ışıklarından bu karanlık kuytuluğa gelmişlerdi. Ne yapacaklardı? Bu soruya bir cevap bulabilirlerse en sonunda huzur bulacak ve işkence gören beyni rahatlayacaktı. İki kişi. Ama birbirine öyle sokulmuşlar ki tek bir gölgeye dönmüşler. Aynı Beryl'la annesi gibi. O korkunç sır burada mı yakasıma yapışıyordu? Adımlar yaklaştı. Yumuşacık gülümsemeler duyuluyordu. Acaba onu görürler miydi? İyice karanlığın içine saklandı ama onu görmediler. Sessizce birbirlerine sarılmış halde yanlarından geçip gittiler. Çift yanak yana durduklarında Edgar yeniden rahat bir nefes aldı ve kadının dudaklarından memnuniyet dolu bir ses döküyordu. Adam hızlı hızlı bir şeyler söyledi. Edgar inanılmaz korku ve aynı zamanda daha önce bilmediği bir zevkle de titredi. Bir dakika sonra çakıllar ayaklarının altında çatırdadı ve çift gölgelerin içinde kayboldu. Edgar'ın kalbi deli gibi atıyordu ve bir yalnızlık hissi çöktü içine. Dostane bir ses duymayı özledi. Sevecen bir kucaklaşmayı, tanıdığı ve sevdiği insanların olduğu, ışıklı ve tanıdık bir odayı görmek için can atıyordu. Kendini toparlamasaydı hüngür hüngür ağlayacaktı. Ev, ev, sıcak ve aydınlık bir oda. Tanıdığı insanlar. Her şey ne kadar da güzel olurdu. Tanıdığı insanların yanında olsaydı kötü hiçbir şey olmazdı. İsterse onu dövsünler, isterse ona sövsünlerdi. Bu karanlık ve ıssızlık içinde olmadığı sürece hiçbir şey umurunda olmazdı. Ne yaptığını bilmeden koştu da koştu ve yeniden kendini büyükannesinin evinin önünde buldu. Zili çalmaya başladı. Yeşilliklerin içinden pencerelerin aydınlık olduğunu gördü. Hayalinde tanıdığı odaları ve içindeki insanları canlandırdı. Bu yakınlık hissi onu mutlu ediyordu ve hala zili çalmaya tereddüt ediyorsa mutlu olduğu, sevdiklerinin ve onu seven insanların yakınında olduğunu bildiği içindi. Arkasından gelen tiz bir ses onu kendine getirdi. "Efendi Edgar, en sonunda geldiniz." Bu büyükannesinin hizmetçisiydi. Birden ortaya çıkıvermişti. Oğluna koşup ona sımsıkı sarıldı. Kapılar büyülü bir şekilde açıldı. Köpekler onu karşılamak için dışarı fırladı. İnsanlar ellerinde mumlar ve fenerlerle dışarı döküldü. Kulaklarında telaş ve sevinçle karışık sesler ulaştı. Candan seslerin karmaşası, tanıdığı insanların şekilleri, hepsi birbirine karıştı. Ona sımsıkı sarılan büyük annesi ve hemen arkasında düşme görüyordu yoksa. Annesi duruyordu. Utanmış, şaşırmış, titreyerek gözyaşları içinde hiç kıpırdamadan duruyor, ne tarafa döneceğini ya da ne yapacağını bilmiyordu. Korkmuş muydu? Yoksa mutlu muydu? Son düş. Evet, annesiydi. Semmerek istasyonunda sorup soruşturduktan sonra oğlanın nereye kaçtığını anlamıştı. Viyana'da kocasına, Baden'deki büyükanneye telgraf çekti. Onu bekliyorlardı.
Bayan Blumenthal ekspres trene binip ondan önce gelmişti. Onu yavaşça oturma odasına götürdüler. Onu azarladılar ama bu azarlar onu yaralamıyordu. Çünkü onu azarlayanların gözünde sevinçten ve sevgiden başka bir şey görmüyordu. Öfkeleri henüz dinmemiş olsa da pavyamaları kısa süre sonra sönmeye yüz tuttu. Büyükanne ona yeniden sarılmış ağlıyordu. Kimse artık ona kızmıyordu. Harika, kendini bir sevgi hapishanesinde hissediyordu. Hizmetçi onu üzerindeki ince ceketi çıkarıp sıcak bir şala sarmıştı. Aç olup olmadığını ya da bir şey isteyip istemediğini sordu. Bir çocuk gibi davranılmasına önceden nefret ediyordu ama şimdi ilgilenilmekten büyük bir haz alıyordu. Son birkaç günün kibirliliği ve öfkesi yok olup gitmişti. Yan odadan çalan telefonun sesi duyuldu. Annesi cevap verdi. Evet, Edgar burada. Tamam. Annesinin neden ona kızgın olmadığını merak ediyordu. Sevecen gözlerindeki tuhaf bir ifadeyle onu okşuyordu sanki. Tek istediği şey büyükannesinin ve Berta teyzesinin üstüne titremelerinden ve sevgisinden kurtulup annesinin kollarına koşmak, ona ne kadar üzgün olduğunu söylemek ve onun her istediğini yapmaya söz vermekti. Ayağa kalktı ama büyükanne telaşla sordu. "Nereye gidiyorsun yavrum?" Hareket etmesinden korkar gibi bir halleri vardı. Yeniden kaçacağını düşünüyorlardı. Onun bu kaçma işinden memnun olduğunu mu sanıyorlardı? Hiç kimse onun bu işten ne kadar pişman olduğunu görmüyor muydu? Yiyecek olarak hemen bir şeyler hazırladılar. Büyükanne yanına oturdu ve gözlerini ondan hiç ayırmadı. O, teyzesi ve hizmetçi etrafına bir sevgi duvarı örmüştü. Onların sıcaklığı kendini harika hissettirmişti. Ama annesi neden orada değildi? Onun yokluğunda kendini huzursuz hissetti. Kendisini ne kadar berbat hissettiğini keşke annesi bile bilseydi. Bir araba yanaştı eve. Büyükanne odadan çıktı. Ses karmaşasının arasından babasının sesini tanıdı. Teyzesi ve hizmetçisi de hole çıkmıştı. Edgar yeniden yalnız kalmıştı ve yalnızlık onu yine korkutmuştu. Babası ona her zaman çok sert davranırdı ve Edgar ondan her zaman korkardı. Şimdi Edgar babasının sesini kapının diğer tarafından dinliyordu. Sesi heyecanlı geliyordu ve yüksek tonla ve öfkeyle konuşuyordu. Büyükanne ve annem onu yatıştırmak için ellerinden geleni yapıyordu. Kararlı adımlarla kapıya ilerledi ve kapı açıldı. Bay Blumenthal çok uzun boylu bir adamdı. Sert bir sesle ona sorduğunda kendini bir oyuncak gibi küçücük hissetti. "Neden kaçıp anneni bu kadar çok korkuttun ha? Seni küçük serseri." Adam gerçekten öfkeliydi ama anne hemen arkasından doğruca içeri girdi. Kadının yüzü öyle ifadesizdi ki oğlan ondan bir işaret alamadığı için cevap vermedi. "Evet, dilini mi yuttun? Ne oldu? Kendine gel, sakın korkma. Kaçmanın mutlaka bir nedeni olmalı. Biri seni üzdü mü yoksa?" Edgar bocalıyordu. İçinde hem öfke hem de güceneklik vardı. Kendini haklı çıkarabilir miydi? Gözlerini kaldırdı ve annesine baktı. Hala kocasının arkasında duruyordu ama oğlan onun yüzünde alışılmadık bir ifade olduğunu gördü. Yavaşça parmağını dudaklarına götürdü ve gözleriyle sessiz olmasını söyledi. Çocuğun kalbi sıcacık oldu. Annesinin sırrını saklaması için ona yalvardığını anlamıştı. Onun yardımına ihtiyacı olduğunu hissedince ne kadar da gurur duymuş ve mutlu olmuştu. Kendini toparladı ve babasına cevap verdi. "Hayır baba, iyi vakit geçirdim. Annem bana çok iyi davrandı. Ama birden yaramazlık yapmak istedim. Bu yüzden de kaçtım." Bay Blumenthal oğluna şüpheyle baktı. O da bunu bekliyordu ve samimi bir şekilde itiraf ettiği için yelkenleri indirdi. "Pekala," dedi. "Pişman olduysan söyleyecek başka bir şey yok. Bir başka sefer böyle düşüncesizlik yapmayacağına inanıyorum." Oğluna sevgiyle baktı ve sesi daha da yumuşadı. "Biraz yüzün solmuş ama evden gittiğinden beri epey büyümüşsün. Bundan sonra çocukça şakalar yapma artık. Artık bir çocuk değilsin ve gelecekte daha makul davranmaya çalışmalısın." Edgar gözlerini annesine dikti. Gözlerinde daha önce görmediği bir ışık vardı. Nemli ve parlaktılar. Dudaklarındaysa şükran duyduğunu gösteren hınzır bir gülümseme mevcuttu. Yatmaya gönderildi. Ama ne dargınlık vardı içinde ne de bir kez daha yalnız kalmaktan korkuyordu. Kafasında yüzlerce düşünce vardı. Son birkaç günün tam üzüntü ve acıları ve ilk gerçek deneyimin tazeliği ve sevinci içinde kaybolup gitti. Ve ileride hakikatle karşılaşmayı korkusuz bir şekilde dört gözle bekliyordu. Ağaçlar rüzgarda oğuldayıp sallanıyordu ama gürültüden dolayı mutsuz değildi. Hayat zengin ve çok katmanlıydı. Daha önce çıplak, yalanlardan ve dolanlardan yoksun,
Tamamen o tehlikeli güzelliği içinde görmüştü onu. İnsanlara veya eşyalara duyulan nefret, şu an ona çocukça bir aptallık ve yanlış anlaşılma olarak geliyordu. Hatta düşmanı olan Baron bile onun coşkun minnettarlığından payını almıştı. Çünkü onunla olan sahte dostluğu ona duyguların muhteşem diyarının kapılarını açmıştı. Karanlıkta mutlu, gururlu ve sevinç içinde uzanıyordu. Tam uyumak üzereyken odaya birinin yavaşça girip nazik bir elin saçlarını okşadığını fark etti. Yanaklarına yaşlar düştü ve annesi tek kelime etmeden onu sevgiyle öptü. Yıllar sonra bile Edgar bu gözyaşlarının ve öpücüklerin anlamını tam anlayamadı. Annesi bundan sonra tüm enerjisini ve tüm sevgisini ona adamaya yemin etmişti. Bir daha maceraya atılmayacaktı. Bundan sonra bedensel zevklere veda edecekti. Onu boş ve değersiz bir yalandan kurtardığı için oğluna şükran duyuyordu ve acı tatlı bir vicdan azabıyla kendini oğluna adadı. O zaman çocuk olan Edgar bunun önemini tam kavrayamasa da bu kadar çok sevilmenin harika olduğunu hissetti ve anlaşılması zor, böylesi bir sevginin hayatın en büyük sırrıyla girift bir şekilde iç içe geçmiş olduğunu düşündü. Annesi odadan çıkıp kapıyı arkasından kapattığında Edgar onun varlığını ve yanağına kondurduğu sıcak buseyi hala hissediyordu. Yavaş yavaş uykuya dalarken o yumuşak dudakların kendi dudaklarına bir kez daha dokunduğunu duyumsamak istedi. Gözlerinin önünden son günlerde yaşadıkları bir film gibi geçip gitti. Kader gençlik kitabının sayfalarını çevirmişti. Çocuk uykuya daldı ve derin düşler diyarı kapılarını açmaya başladı.